Mimarono manchu muri on this TV and on sia sovere tena ne mambingia tokonya na sembe keroli tikolia Jumanne jitarikini bero moteino yoga tano magogiru bere nemeron kibere nesa zori kurigoro ilialengere bade igasiori motienyu gatana senjera ya bene kabisa yonande ndoje nabono to soiro motinyo yo erinya sato anjeri ko so achitariki chibere egarono to tigaridi nande mwako yogonya oskole ngonya ko rature na ngoskole do akore yasimambi yaboni yakwena kibona awasoire me yumuroberi wensa kiego jagra chinse jiga kumenebere kadoje na chia etejida kange sana ga asinze kumenebere chabona mambia kato kwaligania oso ime yumuroberi ndo semede na bwa kirabia andonsia soberete naye igoto kwaligana wana so ime yumurobelio asimambi yaboni igo to mwacha kutobwati kyare na on this TV bonsumosi asimambi yaboni wakire how are you? It's fine. Good to see you. Wakire Mambingi akigimanya saatu anchire nende twatiganete no mwanchu muligereria elitskole igoro Jumatatu kana twachagete wiki bene na rero nelitskole kabere boigomukia wikobeke kyagere wiki nengeni wiki nendere na ende no mutienyi omuya kigima no yomintate birele badei ya era telitskole igoro uselitskole abakoli meremo beserekale bakoli meremo ba private sector bachengere telitskole nga narariaya kole nembarenge no kuganio konene egere banyare ko bakwaewa kende ayonto chiko yaligereria sobwagale kole nde emambi abono to wakangambia amane sengencho ekewa kiao naenda sengencho ekewa kyobugima atali botambe okubuka emambi bune yabono na aroro biriti kubuka bono mambya kulende okolere nyagitali osokolere nkendu igakara kwa bokire ole na afya bachenu wawo buri bya akarenya saye ngambya mono no nyubugima bogendrete okonga pa ntoko kora kende kulende no kuna kubeko mokia asebire biketo bwate emambye ngiye litiko lia Jumanne na ndere Jumanne yo bachenu ekera maiga atatu bona abokire iga ukorosera litiko liao manyatande tayora nyoro murobiri buno yiga ugo chakeria litiko yao asenchira ya bene aiga no to gukorosera twakubikira mangana buronge no nyakwaboka matagataga twene kyanga kwabukira byakigema biyasano mwanju muri gobona kwabokire nande wasoira somurori do kwanya kyandage komina bona so ime yomurobiri kuroboniga gagisizo to chiabon mambi kyanga manga to akwarande asemambi yaboni na kitoko tena so ime yomurobiri endo akwarana so asensemo yemitandao ngodete ko so kurunyombo mwa ikyara litukuregoro nigoli alenge holiday bantu bange mbacheti bibago byabo anne bari babwatega serikali ojugurangi holiday kolendelero bono goikie kubederina goikanando so asigasi yao ya kira litugodo kwaligania katokotena koraso kurunyombo mwao to kunyara kubugori TV yao nigo so asensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube unabotamne otonyora Ndizi TV News bine kerengali kyao nakikwa bogira kwa tumire usena kigitume gwetera se namba yira se skiri yurabu yira 0792 192834 inere namba otonyora se studio simambi yaboniga otutumire uchumbe yao tena yakwa bokire nanenga kyoro beredi litikolia se litikolia asemambi ya abone nimedene mo usini gatinge ngani kyali obondi kyagaje mbrake gotu oso amwae nando mo usini gare nya kwerigeria oiterebigeria aria nendo makonyora ningi akubeka monu asemambi ya abone mashabiki ito 11 timu abana kosa team following team jini ya maji na team diaspora bakora wano myakero ken gisemba duko bari ane asenjera ya bene kabisa na mashabiki ito ali jini ya maji team following ke babo kemisovi motangi babo Chris ya rogo Saire ya nyora tubwate juya obazi ali na engineer maina tubwate Dr. Nyasimiali no ale tubwate King Dismas amona abanda bange balintanyara okwana kiongose bani onseli mbarororo mbaro abange sana tubwate Samuel Nyamari kurujinsa mu Kenya mataro igo gati yabali abange ntanyara gukora malita ino gukora tubwate mpaka Liruma Susani Liruma White ayungati amasabiki ali amange sana tubwate Sine Hedigard ekero tumaitena bono mwasoire meyumurubiri goso asense mitandalia amotomo ujumbe eno mototena ngakimoto bwata semambi yaboniga uya kigima mwanchu muligereria abwongati amashabiki itamange tokwaligania asenchira ya bene na batuta okwanelie takulende ndomanyete ngato kobora ase chitimu chirichia omurobiri bwensa kya inye
bono mambia kolende tinkweba omoswat Felistas Nyanchama omwana Flavia omwana Leighton kurumo socho balimo kwenekia nga yaya twekire ase emirimo buya boigo Eric Baraza aka Kali no mwana Steven Junior mbiyamona sokwenekia kere mambia nga twekire gaiga ase studio liga lito lina Joshua Uta naye tuwakanga mbiyamona sio kawaida kuamka kila siku nebwate challenges kolende asengencho yogwetoma yogwanche mirimo na kiki agarire twekire gaiga ase studio na mwanchu muligereria oliorobere tikosoka bono kurumwaya kwenda seke babo kero kende ne chiro kero kende ne chao kwenda kwa kero kende no moboganyo kero kende gasiende wansi mbona barundia abande nchira bale guchi Nairobi guchi Nakuru chinsemo au abande nguchi ogembo Kilgoris abande nguchi Nyamira Keroka tuabaganirie obosafiri obya asemambia ya bono butambe toteba utarasoka negali yao karaye chunguza egere tubesokonyora obukolekano igabono mwanchu mulgereria bwakire bya chinsana chechi nomorobilyo noroyo yo mintonate banga ase emitandao no tole Ndizi TV News Digital abayigo YouTube Ndizi TV News. Sana yono ikororo tutumere uchumbe yao babori tunda green kiongozi Sevania Nseri na ukwana career style 1% no ale kabisa yumuro Thomas Bundi ndubate abana mashabiki manga alimo kwera kina mwasoire me yumuro berwenza tingo bakwana mwenzi mbakoda kini asondo nsiobere de baba ro Chris kiongozi Sevania Nseri na oteba Alfredson Gifarson na eno ole yumuro belio na ro gurugumugaka kereja matembeje ayona eso yumuro belio asemambi abana na mashabiki no onsbi enaralio kurarukuru senseme ya nyamakoro tunyamasusi yali naye twakwareni abantu beta semwesi mwabeta asemore jikozi yonsi jito 15 isato 13 jitatini constituency za Sorongo rwagusi abuna bagetutu twenda banchali twenda bagirango twenda banyalibali twenda nabali bade asemeri ya burabu igo tokubali ne asenjera ya bene kabisa ende mosoime nabo machoge nabo basi wana ino mosoime yumurobelyo asenjera ya bene gando sia soberede no kombosi SMS ya ono tena bwa kirebuya no embraki buya nabo to bado ikiagera una bwa kibuya sole na lebota kibuya una koigwete buya na rota igweti buya una kwaragere to kegota na ruralete nchara igo bona stina boto tumera uchumbe yao yasinara yensema yao basi terojine mbre nyinge ya tuete kabutora epara kaire tarajagete ne ramirali igo bona bamenyi bensema ngoma ya tore eji ya basi na gotoigwete na boto de ingai enseme ngo sinyarali taraja yire tue ndorojino na sensemeli ya maimayu alia galia sushwa na botorojina omochando norora ne kerembra ya ture nyinge mojano ngo joroba ebarango ikere ya butoka yobona abantu bako Nairobi oiga watu mieru tarati bwende eri kwerekira basoira Sorongo rwagusi yobona ina raenda ta korekana ime siko ya Gusii mbrana enda gotwa adoroje buna litukuria lero ne ya Jumanne ekaro chinsa chintindi chiarute dugoro omuraibu enseto kutawira mudo ni gagenda ta gote abuna maandamano tayara korwa sinzi ito ya Kenya enough is enough kolende na muburi wasi miuro moja bokorawa na Raila Morodinga Martha Karua Kalonzo Musyoka na abande abangara bayuchini wa maro wikirivo paranya babo Jeremia Kioni iko badena barabugo baba eduni sibuna badena wikabachukwa enda se bara erikombo je serikali ya Kenya kwanza bone tojoganyena ngaki ayoro juma jumuri amandamano gose abantu baraturisake bado naboto tumera uchumbe yao tuteina wewe watu waende maandamano ama bado baratigake igo gose roje jisaji bakuruterana katiumra ibwense amo no mbwasi miuro moja njibwa tafya kolengana naye bana boto tumera ujumbe yao gutirase nambe yira seskinia yurabu mwachimurire mbia mona sana mtoko boljenga ni kuandamana ama ni kuacha kidogo babere batwalire misimamo emekonki gima karumura ibwensa gukana maandamana ayo na Raila Odinga twalire misimamo mokonge karagote maandamana ayo na arororo bono ningo abakenya bagwenerete koigwera because abana abantu babera banene kolende ntubwatu muraibwense na ntubwatu murai bwo kwamereria serikali ningo togo chikobwatia egere tororenga ense ya Kenya mbiyere
etogutiga maandamano gose tokoyagenda na nintumanyete obobe nobuya bwokorobekana wote tunajua bono ingi gose kere tokoro mwanchu murigereria bono ase emambe abono na bo tutumira ujumbe yawo nka yayoro chitogende guchia wetera SMS number eyurigurabu ase TV yawo amashabiki tokorwa team diaspora Cyprian Marube Kennedy Gisembana ero munyakirogo nagende togusangiriria sana ntubata mashabiki amageni kora chinsemo cha diaspora Labanonami tubwate Honorable Frederick Mititi tubwate Paul Gesimba yole anko ya neo rara complain sana ota ntuliko mukwani na ndega tuligete kora diaspora rinde ntwachage tukumunyera korwa litukuligora asante sana ya David Kimori ntubwata mashabiki yetu abo Joynes Kangina Salome kora chinsemo cha Arizona mongina mokera good morning gosobwairire bono bone bwairire omusubati Mary Morara abo bonse na mashabiki yetu Junitai Jackson skoro Phoenix ayuna mashabiki yetu kegi makoro Canada ntubwata mashabiki yetu Toronto Galia New Zealand ntubwata mungwana kwa Dennis Marubi mongina Elizabeth Mora omusubati Irene Gesare ayuna mashabiki wa team diaspora banimbara Doha Qatar banimbara Dubai abandi mbara ororo mpaka Buganda mahataiga Uganda Tanzania na ndonse simoto bwate mpaka Singapore Australia Seychelles Guinea chinsemo kagichorisko yense ya Kenya eiwenga twakobekire bene asomorobele bwensa kebono mambe wiasana we kabisoma njumurigenda utobwade ingikeraga rugirira Ensakia bono mambe Ensakia no muroberio okrosera litikulia otena rya korakana ntebe litukuregoro na roberio litukuria na twa othe litukuregoro eliarenge rebade bakori mirimo bagasemera ndo muraigwense ka otena commentary go singo kwana renga kiengeri go chugo kwana use go chukomentwa kolende ni go barwetari muramuomo boy gondorje rero mangana alia ya maandamano kidogo bona heroje watu waende maandamano ama watulize kidogo wigondoroje na olimo pastor rende nere na bwatu pastor Mackenzie ngaki agendrede kodigiririwa anenekero litukuregoro oli omubali bweserekali na chetalia akabara samwemebere meke na batete na rende na bekumachikoro na bande baba abana bande bakwete niko bakwete kubwatikana no kwera rukombeo iko niko ba suffocate iko niko ba bege twasigete bakaya rembeo na chiko ndo bali tuko rero ekerba te abuna mangana tari maya ekaro jomo wasiri boborendi boime oyongiture kindiki ate buna rasma dunia itajua kwamba ebi mebi harusi tu kwa chikoro na ebi mombe bikarusiri ase abantu bari basire to bogima ebi some part of the body organizigete njikarusiri ase kiture kindiki ate na dunia itajua kwamba ngaibia chiete oikabacho korobo tuki bamanya ngaibia chiete igera Mackenzie na bwatire bona chikwera yondo jina ba bwatire mitoketari ama sponsor gete bitabu mbere banyora taria abo igaba nanchi crossing meri ya krivi mbaje de bagatawore wall eliego sunguka omochioli Mackenzie gombane ngati na bata gutagora mpaka nyomba asense meri gomono botutukanu bwagendere kwera kiwasense meri kubwatakana na mangana akoraganda sensemo ya shakahora ndorje kidura kindiki na ruete warning intine atena mbarigo chigotiga yena linde dionze unturned stone no lionde pastor Ezekiel Adel nerendera komanyana niga uchigo tigara kogendera ko base magoko y'abanyanyimbo asama tuko 30 ekarabasa betena baigwa matuke 30 eriko korobo tuki oseni yakora bwadogwa yunde ratoraje kumanya ali tukolero ekero bono bali ekero abamanyi chigo bagochi gokwana kodendoroje nabaroya baya bagwakirbae bakora gona dance nyumhali na wikiri form beta badena yaya Ezekiel tabu ati mochorinde lionsi goikaboniga ayumete naba gwakiri barabu ikabegerere client kyabo yobono tokanyanga kya serikali ego chigo sukuma amangana yo asenchera ya bene ayunara ara sense ito ya Kenya na ara kumachikorekanana airobolito mono currency ya touristic or because jana ilikuwa
Labor Day igo bono mangana dari mangira kina leana tutamaina nachigwate kagoba mange ekeroma ite omubwasimiro moja no roko na maandamano nigo korengana nabanyanyimbo mbanjira ndi maandamano ayo kerora irate na si lazima abasigari batuanjire kwenda bara gosikorobekana igo bono sensemo ya serikali leo na maandamano tayo sensemo yo mubwasimiro moja bate abuna bate na maandamano naroro igo bono Kenya sasa ni kusukumana atorore na ki Ensakia enda guchibusu alright mbia mono wakwanire amange aliare osaliara sense ya Kenya mwanchumuri wenete kumanya bono wacha tungoje by the way Raila atebete by now saa 12 okorobekana kuwachakire so tutafuata tororenga ine abantu besokiri asogoswa asechipara no nyumura ibwenso tuguteretare kabisa agateba hata kubali boigo korenga no mokonyo eriga digashawa agateba ngalendo bago chigoswa chipara entubuna serikali we katubwate katiba asogo protect amagima yaba Kenya nabo igenibo yaba Kenya igo bono tiga tuganye nganki kere umuntu abwate nkore nkon kabisa asogo tebo musimamo ye mbya gwakibeka Mackenzie Paul obosaiti mbwaru setigwali some evidence bitawe buna kwateba biri byabwate imani potovu byogo potosha abakenya na maigeri aliye atali aye dini osatali kuambatana ne Biblia igona bananchi mbatago tubuno minta kumanya buli tangani abayigaze kile sensemo yaye korua sakoro nkasobo abantu mbeso geti babotebanga nigale ngumuntu bwanchite kanisa korua romoke ende nabwate endoto yuko gachi kanisa yae bate batanga mwana obotobwati hatia no nyangake baganyeta abanyanyimba bayikirani obotukibwabo egere justice enyariko bage kororekana kosobo ene bonyariko ba bugotuka bono nabotukumanya osena botukuganya litukulere rotororenga nachi kugendera gutangwa asigike kyamatuke 30 bosio osenigo akoigurirwa torocha ba wakili bae bino imintate bakumwigirira Cliff Ombeta na Danstan Omari naba wakili bae igo tigatuganya kulenda siboni mambe abone to kubulinga nkayigose ogotubwatya korwa chibe chambi yakire eliogi alirabo ekiagera Joshua uta lero teneta mangana ya maliogi ne chibicha na kubeke mitandao igo korra kende kire kibeto tebi egera tomotebi anyar korekebisha kulenda no gwegena waitonga akirigento mbuyakire gwikaga bwasore uya sana mwanji muri tutumere uchumbe yangu gisoma tora sema mbia bone katosomera tena sasa umeingia ndani ya Ndizi TV anasomo Robert Bwensage na utona Joshua utakurwa sensa mende studio akwane kune binde bionsi bya gochire asenjira ya bene kabisa ekiagera nero enjira erendi endonga kabisa tutenda sensa mende studio dokwirana ngoira sensa meli ayebiro atumai kwendra senjira ya bene all right Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukoiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sense ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwere buna oburwere bwo sukari
arthritis, ulcers, asthma, amarwiri ya komentaba gaka chinguru, chubo sacha, ayugo sibia bangina, enchera yuruiburu, ayakubwenia, uburwiri bwa sickle cell anemia, ayugo tanko uburwiri bwa kansa, boigo uburwiri bwa prostate, asaba gaka. Yantu bwata mariogo ya bantu batari konyore toro, babwate shide koroku insomnia, tubwata mariogo ayuako bakonya, tubwata mariogo ye kifafa, abana bari bawitera mache borere baitanirie myake ri babonete go tera mache borere tubwata mariogo ayu. Na mariogo nde amange, amariogo ayo igabwata monchoria manene, kubwalia butambe ugutumika, ekiagira niga kubwenia, uburweire butari kuiranirera. Yani togoteba se gesungu igare anti-periodic, emineti ekere kwa rwarigu, uburweire bonde bwes, na mariogo ayaito, uburweire obumburi koirana. Boigo, ekerugwa ikire asinye gitari yabo, nigo bagokorera scanning umubiri w'umugima iriyo kworokia asuburwire bure. Tubwato munyagitari gabo gokorera omuntu scan y'umubiri w'umugima, alafu ekeregwa apimiru twakoye advice na toragokonye. Mbabwa torosagia ase oranyura mariogo ayo imiyumu Kisii ase benki ya family benkiere rirongoria kabere room number 07A gusoba keresime ase namba enoti isano na ibere kianda isano na ibere isano na isatu mara kabere isano na imo mara kabere kianda ibere Ever Health Malt Dynamic Habo. Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii. Mwana mwanchu muri Ndizi TV yakirondeza kulika SMS ya unganya soma tola semambi ya boniga yore toko bodi divina watu waende maandamano ama waturize bori kidogo ekalo chingwana jeta kurutu medeni sasa jinti jeta kurutu karumura ibu ensawa tena am commander in chief no murai bo mwasi muro moja tena lazima toende bara eyi hoteli afya kolengana nje teli heritage asense ya Kenya ikiagera bonse kwa kuruta na jinsa seigo nyanzi ndio utaumia no bunyanzi obu mwanya bantu abutorendwe kiagara ebintu bise kosareka barachitari gweteka abantu reno bara obwe kwigora no ne biasara byabo igoroje buna igo Kenya tebwati buya bori borotakire korekana gosobosera bwense ya Kenya biamono sana igo tutumerekana ngalikia gwetera senamba yesimi eyuere gabo asset byao baigase mitandao ya itoto tebinga nkioro chege koreke ase lituko lya rero ekero okorobekana korange iri tayare lakini rende ntoroche upinzani goso kwamererwa gukorobekana okwo who is right here ingoto wenete kubwate bunaba Kenya egere ntonyora hakongu na maene fahari wawili wakipigana nyasi ndio umia abo nyansi ni ntwe gobona abanchu baligereria sanga na ntwe bono mambia uyenda kuri SMS ya ututumere na tutenga kikwabokera na kiroberetiri tukuri asemambi ya boniga anengo jana narako request na watene karo ikira sense meri ye mitandao nabo kwenda sekero ikira nene asense ya Facebook nabo go share lia sinara lyo go share lendo yo minomanya kusaba sani bali bawo bara asense ya Facebook ke nabo ya no bwade jibasu nabo bwada basani asense ya Facebook ko ikira lia nabo go share nyasimio asoberete biomono garonde tutubwati asemambi ya boni ngorondo ara bolite mashabiki na ngakiaro jo moroberi bwensa kya ngakiroje asoje to hoteli nabo go totebi nduna bantu to koreke besheka meto muntu narora kebisha igubobera kini sisi intuna banta banene orato deina bono menta iga koraiga adjust iga nabo konyana atu adjust because yetorega iga kwa faida yako manchu muriria ekiagartani njibie ngikwani kurubono mpaka inseto utayo na benga nigongo ake pawadana ebundo gwakera wede pawadana ebunde ya nyoretwe eri gwali liga kwerangi tumeteri gwali liwali zebra ereka kwe kakurende gatonu nande njarenge bwango mansa mwero mwete nkororere nere erega tena bwana ebitoje ngo yarabire ebitoje birare tena inje nkore bwango iga nkore ngende
Yubono na sense meri ye minyama. Minyama ne interesting sana Sara. Yes. Nonye ne karolende ngote abale karoba ugasuno ganjo. Karoba dena tokore mamo minto bado sumbwire. Uganjo gwera kama beke gunime agasunyunda mamo mwabo kumbe ugaswera ni gakabegete mamo mwabo kando. Kaka ukuna uiga uiga finally enjogo na boya korite mamo mwabo ugaswera banarume to gasu mete igesuto kote buase minyameri mekora tiamomba negesu tisiani tricky kungaina akire wise na bo korege entumete kwamberero gasu bia sana bia mono manjumo leo this tv asema mbia boni ga sense asege ka aseda kaiga ikatoka sense meri yebiro igama shabiki tonsibi no muri meyo muroberi ka babo kenige semba abalmanda to bwati ko soma to SMS ina semambi yabone enda uchitoma kato soma tu soma bona se ibo elimo to agisanza mura semambi yabone asenze meri yebiro ya taria butambira kiringo kore kanale ne lina rere ngora gotebi guru yo bamura babire abo barenga lirende na oyo moke moke kagaro de bisena rende utakonge bintu bya nenje ngende go chichize cha ngejoke ayo mwete yini gore ko nyora ali Matayo Matayo 15 oso amekuru 10 mpaka 32 abuno ko nyora mugano yo bwe barabo muromo ko gotirende na baga jieta ali agateise na tata njenge bintu bya yako majikoromo jore ne basumba bwate bintu akamadena tata njenge bintu bya mugakoria ta akusita akamwe bintu bya ebo gwo tutebina baka morori akagenda ase enze yale gojina bwe bintu alienda mbali sana akaenda ase enze yale na wenga chimiro nje ikome na ba tu bintu bya ekera enda bona ase enze yale akaenda na babiriete akaliye njerembe bikaera ngote abarine akalina basubati ali bikaera krobiera na jitirinda akanyora saa kwa lemeremo agaja kwa lemeremo ase muntu tugete jingurwe ekamobidi rende bona akare goli mpaka igono medena egasarweta sepasu ochira ali mpaka yamubetereri akare goli ebintu bye jingurwe jinda gajingurwe ekerorende akabayiga lakini wone ngendo geja kyangoki bona ekeromo saoyo aira na tu is no more senses engo ikero muntu kwera na tu no more senses kwebeke conference kwa ranga abari getarina when he realized jo saja tu no more senses akake sabuna lakini mweterene akina wote ino mujone basumbale ngo abantu babate baka bakoli mirimo rede savants atana lakini nkalia ngeta bakoli mirimo mbaro na mumuro mintone na karorio monene rene alatana ya yankoira naka akaira naka ekere na kalende isena limona kwa umbali kirita rio mwana one tingenda mangana mangi agaoda ebintu bikabe bingali omogoko kaba abantu bagatenga ebintu bikabo ebinge Sara ase asomojoli bona mumuro mwabo oyo monene nere tarengange nari akari boja akaigwe dansi netengo kare omojoyo nari akari kurangire savantia yamo na nkikirega akamate yangite mumuro mino iranire Murume do mwabake akagejugwa kumbe kera muntu kwiranire so no mosense zina babantu bagwanga umwe no ne kera pasta korandi pasta bekene kera korandi kanisa ngonyorore kintu ngire gukorete bono gote pasta boninja korandi lakini ne rio kwangama umuiga bono mumuro mwabakanga bono akanga ko nyomba akagechiwa sana nande yote buna mtado mwabo korani nanjita bana bonse agasoka agamuri ngakimbo so nyombo mumuro mino jire keto konyoro kure lakini bono moya mumuro oli akango mai tanje tuabe naye kagenkwanya konyanya mboli no it's interesting sana lakini rende ngelina bono ikire baire ngaki udakire muntu irane tu no more senses chae akole bintu bitakire bi muno mumro libona irane tu senses akaira naka akore to biaye no yobono oyo nde ne nabako gejuna ngakire no mboga irana iga
injiga kitatari konkorera kende nande bono akobwa buna oyo kwalire nibo yawe yonsi nande kwire ngone tochi kubagana nerega igona kobea naindirende oyo onya attached into their senses into his senses abale ucho gukwera gali ase nabarjo gukwera alia lakini tatu mwabo konyora obalire no mwana oni gakwira lakini akeraja akatwara it's one of the parables Jesus used renena egiasirire naboge kwirana naboge goto no endo kole bintu byao ebibe kabisa no bintu byao lakini akrora ina net you are no more senses egende kana ngede oira net you are no more senses no ne karo montaba ngete go itomondo oise kwirana tu no more you are no more senses nabogo tigana ne birangere igobone ndokeri jamzinga aki ira nango tu you are no more senses yes oro nangi gerekia na nangi gerekia to add on that okay golindenga there is always the second chance yo kuirana yesaya na bwate kubaga ria kabere ekero kwa ligeriri kwe chungusire warodirenga ya na kolre binte bibe binge let me do the right thing yesu botambe na igoleta maoka for the second chance egento kirabekebe neringa tibwe manya to back to your senses okoli bintebe all the time to chikwangama aliya kobembe ebobe because abungu chole gusira kare na kare ngone story yo mwana umosiru inatuonyesha kwamba no bwatari baga naende liyo koirana ase oburuti bwa Nyasaye igo omwana oyo omoke a decision ya bwata ya renge mbeno enere igasabete shia yae akwana atabwate bobe shia ne ya ege ntakoreta magoso no kwenda gutumeke niwe yae asichinjira kitari chindungi producer ngo kwana timu igwetibia timu na moigura bo kwana ra kwana bia kwana ngo producer tingo igwetibia ekero magura te bali sikio temedio se yes abuya sana mete weka obasmart onya dingoro chibiyo chimata biazana nabona mai liria ndangiri okona liria jiria koreka nake yes akira geria bei I think you okay biazana igobono enchero kwero beria onya ndiero beri bia ana bale kwenda arosia mali amange lakini bono umuroli akaenda gatumeka bo machiga danga gatumeka na basuba era na jeta kali nibo yae bo baria abuna bosomike tawe kia Luka 15 oja kire kominema abu na boja kire kwa na boja kire kominema go chinsali kabisa there's always the second chance you know romagano yugo twegeri bya kigima golende manchu muri akabwate kiara mentera ya na yebiro na ugo tubwate siegere to semani omanyete onyege tabu kerora asome na ndonyo rubungaini buna reverend itawa rubungaini wonge ni Biblia yako isoko ya soma properly ko Genesis mpaka Revelation nabono kunyara korongeya nande ngomenta ke ekero mumuro yako re nibo mete ncharanja jete igo bono inga nabonya botigo gore mido byao enchare maego igona otabige tino na akiba ukorio maganda ye jingurwe igo alijambo sana naende engurwe no munyama ole very dirty no munyama tali ya kabisa lakini yani nga it means nga yani gabe to mundo tabu atio op mpaka agachikonyora chinguru because chinguru is the last option oraligereria chinchafu ajichapwate birecha mpaka bono igachinguru ntoruche asa mazingira chikomenya that was so unbearable lakini rende wikura netu you are no more senses ebintu mai ko bien hande kuma chikorana omongwano yonde ukare kuri mugondo kuma chikorane mugonda akare kuri oyo monene ne saba ndi style ya matebetie okore nabo ya matebetie mete information erora ewe kala dena gete mumuro minori orio ire bintu bya byonse ojire ano nyene ire ngombe abuna bokorosa mugondo korwa orosete nkwanya konyenyero neliruma nkwanya nonye negechu ando uri metago de anaki de anaki inchitata na beira na etata matuka mange na nya koba tingo igwera ngole mamo na ya koba
nanya ko batingo iwe I've never disobeyed you hani njina bena lakini kwanya ko nyenyera mbuli lakini olia kama tena ayo mwana omino konyoro kule lakini ochire bono tia to embrace iko bone ko monta irande mu embrace ina boko geju lakini ko geju kwa konya ngaki bona eso nyomba ragera ina uchimbuli amode binde byonsi birani byao byao ayo lakini ndo oyo kuete nando irani robokire tigatogoke but ya muira bya na beta kuire bya mu nyabantu kawaida ikiagera turakora kinde shere yiturakorerwa abure irana ne batrende oyo maena konyosirire lakini ochire igonga na kire bya igore korra bya ekero munyabiboyo mobuka aonchokire rorenga tigantoleke noega maraikon spigo baguchenga baigwa bya bagokanga out of abanta bange akamoiga gaonchokire nando osoira sobrutu banyasa so it is so good ekero munyabiboyo maonchokire igoro nigeko woka yasasuka ya meka yes biyasana manjumari ayo na yebiro tokora tebane ntwala semani kabisa semambi ya boniga asenjira ya bene keromete dunia ni dwala na banya kwasire ngwachiete nyasango nyakolia kwenda starter asango kwembrace ko bono ne naki egente kana you should come back to your senses mundo maja korama monta ko gajusa na mundo ngaki wana seniguga atu abugete nango na meteba mugusia tena nyomba njaya mbokwa amete masini andonzi kirinya sako bugeta to tebuna God knew you before you were born sana maide na nje mai otebana ningo maide otara tongwa korwenda so God knows Sarah God knows Nyasimi God knows Kemi Kelly nyasana maide destiny yao igo bono mete nelina nebana ngo yaiterole ama concern nabo omweri oye nabo konyora na kwa bona noko okotabuka ko senses yao na ke na jina tete ba am I doing the right thing uskiko chibosio asenjera ya bene yo na dende ayo na yebiro nenda matemunaro agocha makong molindo getomo nene ogocha ogwaka mpaka kwenyoranga no I am akorasmisha matemunara ko betereria naro arasmi the right thing no mroya matemwana makong akamobetereria agacha go come into his senses ngati yangende mbebono one of my father's servants ekamobetereria matemwali melindo enchare ilimforce yonga situation njiro jigo ko betereria mpaka you do the right thing na maene igowon biasan asante nakiko ngwana tora sense meyo nakiko kana ngoboli na ingoite Samson nero buitete nderira gusana bavirist yedengi wanya konteira na gotedi I think I told you nero buika buitete kiri Samson is it himself nderira gusaba bavirist nero buika Samson no mo Israel oreke ingoite Samson bona korenga nae ntomanye tengana ba first ba moitete lakini karo nkoligereri neri solie ime I think nero manyene yes yeye ndiye alijieleza onyata aje ndenda nyomede lirareni so nero koreta mamocho yo kunyoma sakane tiwe okay kunyoma sakane tiwe Teliko muita mono because wanchari baro mbuli gochora onye wetanirie mepaka elia tabetigwe bokongu mboyo bono bokongu njarenge meroberi ya Nyasaye Samson ko Madrid korenga naye mede on yarenge ogwaja kwa Nyasaye Samson ko Madrid yarenge bo I don't think yarenge bo because yali mbobisa asakane tigwe ngagari ya gari togendo na babisa baito bara ko challenge to kwena na bono mambia nande yare ko bana Samson tanyo medidira koja ko matware nga chinguru cha mano that's njiarengo lakini nende dedira koja ko bataje ngaki yare ko ba abantu je ko mayabarengi
watu wangejua na angeendelea kupigania wana wa Israeli mpaka mwalio mpaka acha kuekwera lakini baono lende iga arochenga ya again it's an interesting, the Bible is so interesting and there is more lessons also makurwase those medela those makurwase Samson, we have three characters. Yes. We have Samson, we have Delilah, and we have Philistines. Yes. And now Israel talk about it, Samson, now Israel. Orega game janda ya lengalia. Na boko rana ngikiare kogera Samson ane kunyoma bobisa. Delilah ni garingeli sase. Ose neri na na goikaring because Samson yere Samson yere okorana anje Delilah. Lakini Delilah tangi Samson. Yeah, she was pretending. Saying njonera atumetu na aba Philistinga aye bakagwanche wenda jifanya no mpenda igo mondra bako go deceive enga na gwanche yeah. Delilah never loved Samson, even one bit. Yeah. Aba the end na ngibano agi oliora madena ya na magokoni na nini andora madena agi abuba ajiri. Abuja ando It's so interesting ina andora arusi ngorijiri mpaka dada kaja kumweberina kumba subat nene lakini we can be used so much subati was tole weak in a way so na baba de nga agenda korenga topkorore kando lakini ngoja tole ngoma ya tole ngai dedra jete karo Samsonia egara amedna na accomplish the mission. Yeah, she accomplished the mission after the death of Samson. Banyak orang na Samson? I don't think. Okay, you know na haina ya biro manju mwelimya mano. Maite tunajangamisha upongo maambia ekaruto nyoro maite. Ento agote ina ensemo magazeti hano ali hapo tambe kiana rali kile to na leba denja wete bafanyika simba ilibeze lakini wete baote ana aya yote yatapita lakini neno la Mungu litasimama. Ndio lile kabisa. Ana kitu kutwara kwa changa twara kwa jemsha pongo maambia atwara na kile kiara na kwabo komete talentarize maite Samsoni digana lengo hura somo ndake matena no matuko gwatio inderira ikorengana inji enda gukuruma inderira ora go stroke igo wacha komwasina abono tigangwe mate akomadena ngaki chingurunga ijia ujiro ni matensiba mawoko akego maodena aba baikire gesieri aba ikire ali ono tandra naliaka mpaka siri lakini it took Delilah time kweberera Samson mpaka mota siri iko montana ro kwebereria sigete amadera tu abruka ndibere isa turakire nende tarimangana montana ro kwebereria sigeta tukoma ya siri montana ro ndebina ekaro to endale go soko le mdobiao korabisa siri yao. Yeah, that's true. Nande omobiso omosani onero omobiso olioko tebi ewatena taite kugoregari otene gata tompogo inkyo kugoregari kore ugo diskari mambi kwanyore ne gari agwati osukoma de taite kugore haria ndoshinga na beka bekera ni besa ndaite nje gwekora mete haria no manyete ne ndoto ya ne gari arenge omonto magotai haria nge uchire ari inchire sienta na gari yake akonyo maguta make mpaka mwenda bako okuira mpaka esela kwagora ya gari yake wiki emo kwanyora bwate hali ya black kokumulire ndi nakio bwate nakia yombogo te ya nchime na roche so chuku alafu kama kwanyora na omonto sinote te kuiro mwane boarding tote junior beire ana te kuiro boarding omonto mwana wana kwa share idea no mongina getali ose sebu alia na mete tena kuiro mwana agojigo chande kalia nini na nini lakini nakito tena tonya kwa share idea jia ono monto kura bintu byao torora na emejando nerororo
Mete mejaro nero lakini kora atema kora akore into kia ibeka Syria ibeka lakini naro anyoro musani yomo lakini ando ina bago gukora ikiari gobono te delira ngwakira arenga bo virus balie sime bathina rero ntebiriga tiango turamotema igongo communicate arenga bari igona bara no igongo ligyale ngembi lakini tote bune kro Samsoni acha mete Samsoni era kro senses yera na abana ni ira ni rale kro senses yera na ile tu aliteswa sana alifanywa mzaha akabekwa alia asa kunya gosie kwenda agosie bintu sana oisekora alina bokora sana lakini ngote abana ni gaitita abantu abangi kugarira alinge moyo because alitingisha ile building na itita abantu bakamukorera ichongeri sana abantu abanya bakorera ichongeri sana betekana abantu bagwatira maiso bone bagokorera ichongeri na bakorera to mwana Nyasaye ichongeri kabisa and again Samson came back to his senses no wate bira takinya saone na manyite kurende ingaga ki just inyu ntegerere for the last time and Nyasaye kamoigwa listen to me once more there's always the second chance ukarokwa tore no senses yao jairani when there's a second thought mwanya wantu na ubata bwati your second chance kimwagora na mwetana that is it muntu gutiganire ucho but anya Nyasaye rengigo ango bwatukira abangira metekero sara kwa twarire osione kro muntu bakorere gosori bagotwara machaya mete bakadore totena baka moibi oria kwira machaya asumusaraba igorari mutena rende ingiota gwetore na intutu ania kwira mwana Nyasaye monta kwira machaya monta no medo ogojairo irira machaya mbaka asegete yani agojaya bono meda abantu bane bare korra yeso muno mwana bwe buno mwana bwe kabenta tu yani no muntu kawaida meda ndo bare muntu wetu kawaida tu no meda no iso kwa naone kansa ndo bare batamini ose kwatorege Sara boli otoleka ose raro ranchi ya busere kanisa Sara boli ngakiache kanisa some people they mbali gwanja mede no ena so konyano na senara bonya abantu bamenyete mundata kwanore chianga that's chigo tuer une mbrega rego tujitara oma mandani mundago chaito busaigo ndo mandana konyana ki mundago chaito busaigo diso ndeyo no ani ga bwa soro manju mureria na bo mundago boga tago kwani yani busaigo tu yani ngigiaba ani mon bakwa kubina ingi ai waje watema kwebe waje watema kwebe tereri waje watema kwebe tereri na bwakiri yani mede manyabantu mede mayabantu ingiembe sana by the way mwanju murigereria umuntu naro ugochaite busaigo na bago tomo muntu ngagenda mubuli senkoni ano nubulimo muntu agatanga genda mubuli senkoni aro bulimo au jatangaza unauza shamba au jatangazia mtu yeyote lakini sasa njubo chai bantu bomaithengaye no muntu mutakomwere na bora oni banyara antu baje mwana ikominga nkoni oro bulimo kanyore kinga batrende kelige chai ire bose bwa mwanya bantu ede producer wate na bago jote na lende ngende twaro na bora oni otarazanga chumuligereria na monda mande bacha ire sara okonyorana no mete no na sura chia bantu bagotena abantu barage batararage no baganyetena nande baganyito soke bamauja kwaleka yani muntu bwangire bosaigo abande barari myo mete na ujira restima yachire engakinereri ya magega emyaka yeito ya magega ogusukieta ya etairi getambe ogunyesuki bono watena magutari rendo mboga agende usikwali mieke beya magutari medena bogo kerimia style getero mundo na taro na kitogora bono rende kare akarongo gora akero togora ayebiro kare mundo taga cha sigite kara cha sigite bono mundo tata gete gose ani agarno mundo yondo siri so musana rogoda agasoka isiko akamama then ay embule gurugura tote wana ngoruki gese inari usinoge embule gurugura ulimona agasoka isiko kanyona mbura teyo nini no ira ni nyumba
Tuena sesemo ya jek sana. Anjumulia mangana makongupa kulende funzo ya mangana ayebiro. Tekuna guskange no buruti wanya sai. Because siko chakoro kunkoro, omonto buye ko tago chae, omonto buye ka otako ningoe. That's true. Nyasa oliguru buye ka. Gobono wacha to embrace lingana le nyasa ne Biblia enchenu ya nyasa. Meto monto naro Gusii tena na bakwana batakwana bado ensena bere. Lakini ensena ina ama tukutobwate enseye aja tuendelee na Mungu kutusaidia kila siku kila wakati. Timeje boya na corona yote lakini ngwana tora sasa mbombo timoto makuri ile ntoka na sasa ya check yake bali bato mire SMS yao bekiera ni moto begeta mede mashabiki ndio wametuweka. Yes. Ndio tunaambia ujumbe huu. Na bora bekora bato mire ujumbe tuashare na bamu abo bali iskali. Nije ngora chago sina. Tiganda chata bali producer wanta inga eboya ya no korange eliogiria na ndirigo soka biyobune timeti elia uzene Eliana. But we thank God for that. Matunda Oteresa whatever watching from Bomet na watakia siku njema. My son Jaden Oseko Matunda na mama yake Elizabeth Akinyi from Bomet. Alfredson bin Kifarson whatever tuko pamoja hadi mwisho nikiwa maeneo ya Kuresoi North. Sitoto tuned in anasema show iko fire. Asante. Eno kumachera whatever from Isabania Boda wakire byakigima nkoganiria balia bonsi bwate seti ekero na sireti antiane nyasa baseseni mono na buya watu bokongo nalio kumanya wasani. Endelea basi. Kero watu bokongo nalio kumanya wa true friends. Na ndrende kero bachiri ba konyire na don't forget ko batevinga mbiya mono kigima. Michelle Kirba goteba good morning kurachensa machel Doret goteba nikundani. Dolphin Mora goteba good morning Sarah Brighton and Joshua. Today is a special and beautiful day no matter how difficult it is. God is with us at every step. Have a nice day. Matunda Teresa yunaye soma eno kumochere nimesoma hiyo. Dolphin Mora nimesoma hiyo. John Kibati nimeona yako agoteba wakire se asante. Ombori Calvin na asante. Enarore yo munyakiro goito mapema sana. Kennedy Mirieri Gisemba ate bangana wa Temba ate bangana wakilisha korochense mocha diaspora. Clinton Machuma Korwa Kilimani, Nairobi, watching you live. Nasalimia watu wote wa Matunwa, Gesima Ward. Asante sana Clinton. Gesima maete referend na wate interest sana asenseme yo. File Somare, agotaba count me in kutoka Kisii kwa Batabaka pamoja na my husband Evans Mochumbe na watoi Trezi and Sam pamoja mpaka mwisho. Nae kara bwatambotabo. Bono sawa. Gendera kwenye korire jiti kangenda seseme yesi. Yes. Nega on the morning abana ba minto bukorwa Nyangongo Junction bwakire buya Nyasaye utwanjire twaroreri tukurigiya emambingia asama shabiki onsi Ensakia to me no need of mandamano and what went wrong with the talkings yakobore ngikia bete bobe ngigyanda ne chingwana chiriya takergo kwanwa ifo the bipartisan team which was formed is no longer there. Where we are heading to the wrong direction as a country gaki. My wish that these people came together oyo kemiso motangi ade ari tukuri yakobore ngai chingwana chiachete kyatwaro nyino chitimu chiribere nchiabegete bari batakirgo kwana. Maandamano yaya oyo Mpita Nyachige anasema maandamano yaya narada Sarah Brighton na Joshua abana baminto good day. Whoever puts God first prosper. May God bless entire Ndizi TV family. Good day. Then Sarah Joshua na Brighton. If the so-called bastards can bridge the way you are, you need more time. Yasimi. Na mabasta wese korani na tokorandia na vense ko bwana. Na dende nzena bere iko Nyasimi mbiyamano. Morning ni Brayo kutoka Masimba watching live show iko lit na wagotea wanafunzi wa Mount Kenya. Oyo imbraya wadana wanafunzi wa Mount Kenya obasoge ilikianda yeko. Asante sana Joseph Okongo oyo Joseph Mokogoti emisa kero kwegule agoteba good morning akabeka alama yo bwanchani agoteba ni Mokogoti Joseph na Mariam Onet kundani egasingia abana baminto. Asante Bismarck Mokwana na erorire kurwa Kisii getembenubia wali menomurugyo yokoro kwa Sharon no mwana yokoro kwa Eugene paka moelio Gisemba na erorire ya umunyakiro goito koro diaspora agoteba watching Daktari Henry
Ochoki korwa itibo nere noarime kabisa. Asante sana Eric Okari mwaigwa baba gichoncha goteba good morning team Ensakia Sarah and Brighton count me in from Sugubo PAG with my dad Richard Mose, my mom Josephine Mora, my brother Lawrence Mugendi, Jared Lena, tuko ndani Ensakia hadi mwisho. Marube Jeff Bwakire bya mbora korwa mugondo Qatar nonde imeyo morobolio hadi mwisho. Ndizi TV ndio mpango mzima. Asante Claudia Nyakezi na Koroli baba goteba good morning. Eric Momanyo Soro nkorwa chinsa macheli taro keumbo goteba noali Melkana Usiemo morning goteba nabo Koros. I think ne story iliyo mwana abana bali abana bali babere. Yes goteba yo mwanene mwanene nere utugarika nabo Korosa bana lititu atebe sabandia mwete ujumbe na bokorosa. Clinton Machume yona yeligereria Rose Nyaboke Ariga agotebanga naonda mona inu abana ba minto mugano muya bono mambia omwana olia nigo awekanirie na mwanya bantu oyo tamire korwa Nyasaye twarageire nembeche nene Satan. So God wants us to come back to his yard tujunge na huyu adui shetani mbaya mono nabaga nirelitskuligia yagatange mbeche nene Satan tumekula na yeye avoid sasa tuacha na yeye makindu getuma all the way korwa Kisumu atabakire Brighton and Sarah fundi wa mitambo Kisumu twabukire bya kipara nigo kirabete aiga kebuye echiro abantu nigo bakugura ebintu nagotama gocha nyumba sengencho mandamano linde tabanyora lakini atachipara n'ichinda bukire. Sipaki Justin Kinara good morning team Ensakia, I'm following live kurwa Kisii kegochi till the end of the show. Naomba hawa warauke Dickson Omari Kinara Kiage Neria Omari Joyce na John Kinara Omwanza Helsi nera ote bana banka emambia engia. Asante sana. Morning Sarah na Brighton, have a productive day of God is praisings. Mio sana tariga I think Chief Dennis Chief Dennis korbo mwana location. Mio sana morning Sarah Brighton and Joshua, have a productive day. Thank you so much Chief. Moto watena tu aradi to productive. Arbono me do ko jagobeke biko ga yo tena di to no tigari sareke. Asante Chief Dennis. Gabu Mwanda location. Kijana mpole wa Ondoti nera whatever good morning Nilu Samamba Emmanuel na rausha kila mtu aende kazini. Joshua Munguru Ishmael korwanya tieko milimani kinyozi awateba nere no alimi yomorobilio. Ebiya sana mwajumuri abungati yabali mwatubireke SMS yeno tunawafuria kofia madeni ni moto begeta. Yes sana bige debe no basto ndonyo tonyora barandi kanisa kunyara kwa jira magana itikali lakini nene lina mwajumuri ndonse soberere to SMS ya utokotene sembo ye mitandao tonyore Facebook tonyore Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube na bo tonyora Ndizi TV News onya chingage na bo tweet at Ndizi TV News yakenga likiao kerokyo use message ya SMS ba oteba na bo kuje tuma gwitira sinambeira se skin ya gurabu 0792192834 umuroberio Ensakia na maiga na tatu maiga ya elimoni goliri tinguga sana Joshua utakorwa senze meriende akwene kuna mali kuna jibijago jira senjera bene na intubone bige bike lakini nde suburi go ike paransi kero area ne nchibuna butambi Brighton makonti ndachenja timeduso yo myntero jenjiri ya ncheti ndachenja Nsara Nyarangi ontita chinga Kisara Kwambo nera gotebanga much love watching from Lebanon Beirut. That's true. Be blessed Linet ndie kinera gote from Saudi tena tema gokorege into na akili yago tiga konya gusaba obosemia otebiro mudrarora sababu semia atakupotosha ago siri kabisa mada de montona ki ine nataka kwaga chenyomba enyomba ya 30 mabati 30 bono nenda orema de mbiyo yate bire ngoma de wagaje nyumba ngyo kwagire nyumba bone chikora tabu ati nyumba lakini tamenya lakini amenyade hani moto ko bosemigede obosembo tofu oko ngaina
Otaina no embono ngikobokera mambia ingibono ingiwe yani monda ko bosa imboni boko kongaina bo boliri bo bosidia ase era na bate dasire wajinga ndi waliwa kaito kwa kolinga wajinga ndio waliouawa nabo igwa baliri nabo bakogera gita cyabo cyade bamaotena bali inarende to atanira maguta bali babatena wikabwe banga wikabwe robiri echito esabwerete yes ndo konya ona genda muguri kurumoina barenga baliri batano barenga baliri batano barenga baliri batano kero monene wenyangya gocha nande barenga bangaini batano barenga bangaini batano barenga bangaini batano kero monene wenyangya gocha bari baratia tuatenda magudo bari kwatena stock yetu to bwatenere ekero barumba brubedene kero monyanyangya gocha mbama tena ngakiba kwa lindo byabo because mafuta yana bakubaira mpaka rero manyangi agwika alafu aere bono komento mwenye gendera side jwe karoga nyireto magana lyago cha bono muikaranse kwa kabwe banga lazima ukue na stock bia sana twenda sasa media studio sara tumba to kwenda kwenda sasa mimi magasi turakoro bonje libo bere batata chosho nera na toira madukani tukirudi bado tutaendelea gotoka teito sukuma njumuri siko suka na ndio to gosuka lakini to kwenda to konyano ole bado tutaendelea kusukuma pamoja gotosuka enero Ndizi TV wansu pomba Gusii ubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigi atanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando cinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa cinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda wetera asubuma bwali ko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire reka mundu myaka yonse bakwa mete nyomba tali ko kana ni kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nande na roro na na roro abawikarana wone ntukwate challenges ikira babira ababarwalete no mosigo amabira nande nimechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburuire butamanyikanete gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinse sanu nibere nikideke komunisano chiamogaso Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorrie guchia saba subati barya bribu atranitie nigigo kumanya igoro yobukorrie obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire ko igumwana gose nutrition eye checkup pelvic exercises nabuigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yenginto wansira buno ko cyate sabari yo konyoro yo ko gogori omwana kwenda nere sabari yonsi mpaka
unogokinia omwana oyo niatore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ekero kwenda nyumba batarirenga kikindi cyonsi ime y'umucyukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi ase namba enoti 52 eyemo marakabire inyeyemo enoti 5 isate noti Oasis Health, together for better. Kubwatekana n'ubumanyi bwaitu bwonge asamangana y'ikisemi aiga Potters Haven nigo tumanyitekeriya yibuno mwiburi otagete ase skuru ly'umwana wagosoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 wika grade 5 aborokia bwaisaine babwate ubumanyi bwigoro rivaga risaine lyokugosereria na bwigo lyaboroki wabakorara ekero barosire kigali cy'obosombi amachama yokonywa nabo igonko bwate tole omurubiri CBC nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 turikere email ase pottershaven@gmail.com gusoto akeresime ase namba enoti 52 isateyemo isanonemo 2 isanonemo 2 isanonesato inye gose enoti 52 ibereyemo kianda isanonesato isanonebire isato isano. Potters Haven, the foundation of knowledge. Kuikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti isano na ibire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ekero utagitutu arobole muno muso bosu bwabantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chiya na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chemagoko ni chemagoro nkurusi bareri sankwa ririari arabokire nakororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare ime y'umucyukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliyo banyore enoti isano na ibire enoti kianda isano na ibire inye isano na ibire isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch
switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaonye chianga gula chi t-shirt, chi round neck, collar t-shirt, chi sweater, chi shati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe, ebitamba byukwarwa burere, ne byogutugo mwito, chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Viamo mangiamo un Ndizi TV che non tu ne croa senza meriende in studio che rese cantora mai de sarà cara cosa chiake doar guida cantora senza me magasetti lakini sarà cara come già ania cara cosa chiake buna era con ngana mura bali bavere no yonde mbuya renge ako yo deno mumro yonde oyo moneno nyakobea nyakogechiwa he was right, he was in order. Yanga renge bia kwamba kwa gana ameishi na baba yake ero menyere na tatu mwabo igasingo korari ndiria nyagusaba yise no ene shiringi ero no barari all the time then nakyo wanakanyore special treatment ochire bintu bya yande baje ko bagana yabona adiga njendo che lakini ile kero mumuro yakwirana nigakwirana alta kito ko be saban adete no tiangende ko boyo mo saban ande ne dote ana mumuro na sabitu kwa biru mete adana na gose tatu liguru naye igona bari sabitu kwa biru Joshua ngayoto de mumuro aba biru yonde byaga je digu Joshua ne ribira kere ya Jojo nera gara de anam biara ga jadi we lakini ni mbari ba ko ga jigu boyo yo mete yo so me ke bunge kyo ruka ina te matari matayo timete ruka ko 15 o ja kere ko minemo baka 32 omugano ino ole tari matayo ruka ko ba ago ja kere chapter 15 verse 11 to 32 yo mwade no mumro mbiarenge from the beginning we kage chiguna bokorosa with the information ya etwe ta manyiri kende yonsi kanga bono tatu muhanga na tometo muntu mugondo bono taganya ino kaiterire ma mpaka saa 8 kanga na tometo muntu mapema na kigenda uragiri mu muromino dirio ya chitikegima nera be involved abori unga kinkiro chitogokora baindende bambake medera gana na jete mbake mbuli ya nyanyire ande elien noru kabisa mpaka tengo ya jagira kabuli ngekyo so yani nera chituno muamade tamanyiri ngekyo na tenge na mumro minuri ombogo irana sorry lakini nde ina maji ya kibinadamu lakini nde ina lende bonso gabale ko bana why Jesus uses us parables but bonso lende nyasama de yasa tari monto
the producer na dana okorra kwa Nyasaye tari korokwa mwanya bantu na botokerra in a very different way kulenda Nyasaye okora yaye bunaganitie egero buruti bwaye bwikirane amakumi ayarorekana ntuna botwarorege ntutukire na kibone kikiabaiga kulenda Nyasaye na bwate sababu na bwate kiringa kiaye kiyatete gwikirania asamagima y'abantu baye yona karo wanchu mweria ebibilia nigetegete obungaine osoma no bungaine because okonyora ngebinte ebinge etokobirora ki binadamu lakini buku ne bwate literature nkong literature twagasomire school so a bible tokoyasoma flat tuiga that's why abantu bange bago potosho ako translaterirwa enchiragete ndayonsi eliye koreto gusali igobone biblia yatakiro bungaini gete na literature obonko bwa bobe very sharp umanya ko elewa nkino Nyasaye gutumeka ase no Nyasaye umetale gutumeka direct yes ako anakuambia tu direct ngo musani ono orienta bi musani yo Brighton no uikare gweta iga aite iga umanya guchaye bwiga ngake kibona ateba iga igo gati abantu aba who is my friend igo bana goika tutume kubungaini tutumia akili egere tumanye gotoboa pia sana twenda sasa mema magazeti lakini tukorera ntoboa timogeni asa mangana afya konendo chukwana igoro yo mokoreri ase mangana rato tuchukulia banjo bari tuchuko interact na inu sana tuchukura kwa nenya kitari ya rume dine shikiro ikaboniga tumanye no bokorenga kibwendrete inkirenda bantoroje monto ngakiere ekero na shete na banto bero tato nichuko ikasese me ingotebi ngakibande betie nduru ikabona teraigorwa na bakori mirimo mbakane tere tujura murikire nyagitari ya nduru ni county yitu ya Kisii zore na kyo bokorere bone Nyamira ro twarana job na kore story korora ya Nyamira ne trees dake lakini ro tujukwana na nduru ne siekire obokorere go siekwe nyagitari uikaboniga ni korengana ne birengere birebiya lakini ne karo twara kore kurasa me magazeti tujukwana ne birengere bibyao usujuko to birengere byao bado nabo ndabanya to me birengere na ki uikaboniga kubwatikana na mangana ali akorekanete asensemiri meteni toka ndi studying ya Ensakia kobono era utoko tena utoko kurira magazeti lakini nena ngokota itore lakini tatura kubora na amandamano naro bana boto tumera SMS ya auto tena ayoro nyoko sirora mandamano ama wakae waonge ntwaro jino France tuli yarate tena raira iwemeremo emangana na bago tuli yake anate wedana tayari babagati yogo suluisha yogo rajingwana kofi anani nani bono ekdo ikasenze meriyo bo jenu tete kuligire na enyagitari ya nduru level 4 nigesie kiro ikaboniga aba menya abense mali mbale ibatakire nyagitari yesie kwabise kenya nyagitari ngokora yani ngemeremo egento kiagarete nyagitari yego siekwa nerio roje riria betoro kere machine yete kwayo korenda tita tokoro bwansu tetorenda sese mema gasita lakini ikifika saa 1 gojigora abuga anga saa 1:40 hiyo ndio itakuwa mjadala wa siku leo to debate nayo tomanyana sare na bara unge mkono na yeye nyagitari gesiekwe na nje na banda tena tesiekwa tutaona gesense menguri turana sasa mema gaseti tukalero pia mana son mana tutumaje SMS asimambi yaponi bia mono sana tutara so abwe karatoka so amatianyo mondo na ro SMS yao awagotebanga Zakari Makoli inda so ime umuralia MC Masai umuralia Sorobi asante Simena Tuti nera goteba noale mijomo ryo kigima safi Charlie Mildred kare kuri kanga very own safi kabisa obole minobonda kana tukule Jumatatu chakara chinsa ivere chabotuko agoteba Ensakia team wakire kwa beire mwabeira abantu bane korwa masimba waambie tuko pamoja aminedi nkwanelie aminedi nkwanelie abantu bae korwa nkwanelie abantu bane korwa masimba waambie tuko pamoja asante sana watu wa masimba Mildred Mamanyi asenseme yena Shali Mildred anasema ya kwamba amewasalimia abantu wa masimba ngati bana masimba so aboka yao then bakwandi sana oino mwana oino Mildred Mamanyi na ukoro mwa akoro kwa kezia mwangino mungwa
bwana sana. Buya sana. Igo mirude mumanyi monyore. Asensemo ya obole mnobonda na anda asensemo ya reporting. Is one of the reporters ba kwene kibuna baretira mangara basakire banyaretire banyabekiramo anda banyabwatukire go jasuri. Igo mirude mumanyi biyemono tubesalimia watu wa Masimba ewe inga no more ime yomorovelio no mwana ino mirude mumanyi. Obaira maiga mange sana. Maiga mange sana. Nimeto no baligirite mwana Leina na tatu mwabo koro kwa Lazarus. Biyemono kirandete gweroveri gojeke ba. Buya sana. Twenda sasa mema magazeti simambia boni abuna botamire ngotore gazeti ya The Standard. Na inchi ni kompate gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya The Standard ringana limwamuli rororo ndiribuna abakori meremo ni wabachieteka bese etambentiri kende gyonze. Zumundu bekinyamure bali tena workers go home empty-handed amid protest talk. Yani litukurigoro anene kurasa matuka mayenga kia Labor Day abakori mirimo be serikali nigo bale gosemere buna umurai bwense bwenga kieyo ngora liale buna increment y'umusara gose ye nengo sebeseri bakori kilomodeni kone litukurigoro nigo bono bachiete okoboko ogosa bairikende okuomopa yani kende gitayo bone karakiri karo amid protest talks karorende chinkwana ajirijo kurobe karali tukurero ya etwe libaga linene abu litko ligoro gorengana no muri gose ya muri tena abakori mirimo be serikali nigo basemere dibune serikali nigo ebegete mirobelio yokwimoki ebirongo bya uchumi niboigo byokubamenta enengo yabo kurinde karo yigetenga ki yogokwana amangana yokomente nengo niga mangana yokorobekana yiritiri bagari nene kubwali baga lyokwanira abakori mirimo obe serikali ayo tonyerere sebeji ya kane gatano nomo na gatano na kabiri ine gazeti ya The Standard boiga sensemea ni murigedena murathe o David murathe nigo bona garoteana obogima okonga asensi ya Kenya nigo bodengete gochi kobuta serikali ya Kenya kwanza rochi murata wadana kama serikali tabete miroberbuya serikali ya William Ruto kuweroje kubwetakana n'ubugima bwa kongire ase nsemeri ya Sudan ni riroje liendete kwena kiwa sensemeri kubwetakana nobosaga ni bwendete gati ya army na paramilitary asensemeyo boiga sete atestana ni muregerete naki gitunguri ingaki bona karego safeguard oyo nyagosira gitunguri ko jidorgorire mangana ayebechi ya gatatu naki bono oyo ngaki bono Stanley gitunguri akale o safeguard ya mali ya nonyo sirede na rigete wirigete buna oyo noyo nero kujikwira mali ane ekeroire kagere buna ni gabate 1.9 billion mwako yekara usira ebese ya 1.9 billion ine bese nyingi sana okonye banga igama noti mpaka South Africa ando nyabange kuirana ni ukweli asara rumani asego korra sibejentanga ne menedena nigemorigedena asenogose nechi konye ikora Bruce I think ni Chelsea nechi konye ikora timu ya Chelsea asigiti Emirates ekerobono turo tukuliale turo jena Arsenal imeyumba kidogo nikiongea hivyo sara tangita lakini ni Man City ile tangine tebo wana bakubona lende Arsenal nechi konye ikora Chelsea itukuliale usini igo jigo ikorwa ayone turaganye kurwa asigiti kya Emirates litko ayunja sema yane na rara sigaseti epechi ntagana Arsenal ntuchi gosene chigo ikora Chelsea ritkolia rero mochigo ikora Russia igano mo Chelsea amo Arsenal singe wacha kirabo worondo chinande neiro bolita segazeti ya Daily Nation ekarobano Michael Arteta oyoro omu coach we club kya Arsenal awote banga still ntole contented mono as English Premier League ekiageranga nonya twarure libagali tangani twasukire gocha libagali ya kabere nigo bado tole ase top bado ntole igoro aya niga twasugete ase weekend ya erete kerobono Man City yanya tuko bagi ko ira libagali tangani kerobono watachi points 76 points against Arsenal 75 kolende litkulia lera segeti egecheno kya Emirates saya wika chakora mangana aye kiageranga Chelsea abeire kego geko yumba sama tukabwango iga ikono kwegenanga Arsenal ntobe ababwi ase litkulia lero to maintain gabo igoto koita Arsenal amini Chelsea point chitoko menta igoto asukire point irenga
Mpwat 75, 70, 75, 76, mujiko ba 70. Mujiko ba 78. Kimurabwe. Kiturabwe na nekubwa tole. Asante sana. Aye karota geteko yarigirira mwanchu murigereria ne page 43. Niko na ya chakere kiagera na aroyo mintari gukorera sigazeti ya nchina rotiga ya chakere kiagera na irobo litokorende. Engane nene gose mwamwa sigazeti ya Daily Nation neli mwekirete nga Ruto's new salary plan for workers. Korango muraibuense Dr. William Ruto na bwatu muroberio igoro ye mesahara y'abakora imirimo ani gagocha maega yokubeka gose yoko leta a policy eyuera chiego konya konyore mesahara erengaine gati y'abakora imirimo ba public na bari ba private bayigori tkuligoro muraibuense naigerete getambukiro gia extra pension osicibasiria menta sikiganchegia pension na bayigo medical deductions eyo yanyariko bagi kuomia chi payslip chinyinge cyabakori emirimo ayo ndo yaligeria sepeji ya 4 5 na 5 na limo kurende ebiche irobolito nelindo chumuraibuense bali no morikyo monne bwikombe kyabakuri mirimo kotu Francis Atwoli weganse moyende peji ya 5 na kavere ntochikuligerenga naki omuraibu kyamakya ODM Raila Odinga boigono muraibuense Dr. Ruto babwate mesimame mekongu kigima ase omurobelio gocha gokoreka litikulia rero au korobeka nankorobereire kweli litikulia rero nonyenga ensemo nyimbo mbakana kurwase county ya Nairobi bakora wana Adamson Bungei bagatebanga maandamano ayo taligo chia gotakero kolende Raila Odinga ningo na tebete litukuligoro lazima kutakuwa na maandamano asense ya Kenya yonto yaligereria asepeji ya 5 na kabere bayigo amangana account osekorengana no bulingoli bwakorirwe emibere lyange emye ya mona 10 emba obulingoli mbwa chagete gosokomanwa gosokubaro kemibere yo amo nomo balio monene bwa serikali Johnson Oduor olio kubara emibere na kumanya inki yekeirira emibere yego kwa gati emibere na tebetenga yabete suffocated gose kaboru embeo isaine na bayige emibere yende na benga ngani gemigire gose strangled ego emibere yo nechikogendera kubaru asegeka kie wiki yemo egeri manyekane burungi nga ine na starvation ya lenge suffocation na strangulation kolengana no roboti ruaye Johansson Oduor ayonto yasoma sepeji ya 12 bayigo no mweso asense ya Kenya magega the Africa Expo and Import Bank wochiagoswa na gutoli nse ya Kenya asokorwa alone isaina shilingi $1 sato etuchisa ine 408 billion Kenyan money yuera chiko kwa nse ya Kenya ikiagera nigere ase au mochando monene bwechibesa gose deep financial headwinds ingobane bengi yo ingo chakere go disperse chibese cho litukulia rero ocha sense ya Kenya yo mto Brighton no mwancho muligeria ayo naro airobolito korwase gazeti ya Daily Nation asepeji ya motu uyo sana ayo naro agenda ko basa magazeti to peji ntangani ya kabere peji ntangani the Standard na Daily Nation bono tika tusoi make go torarana riaya tunyamnyokia bera tuto ngote bwana dikatika shawa andi na so bisi mapema na jinza kinga jiria yako so aruna bakenya bali akitetia abu ngurigeriore etima tingia kwera kwena mapema sa mbo ngote tungo kujuru ko manyinga yo mobasi mio bale ngai ba sembo ngai yimdo bigendeta kisumu ngo kuna abantu barabo eba ko ende duka mutogoro mugati ore ndo bamnyo nyomba egeromba maitindi ndi ngikerabe amnasema ya Kisumu lakini kaunti ya Kisii na Nyamira kuna utulivu lakini tuza kuelezea ngaki ndo byagendra kaunti na jitinse majina na kuru Eldoret was nigisho Machakos ndoka tenga kintu byagendra the course of the day kia no turegaiga sinona simirobiri na bagote ngikegendra to ina nasika senti ya Standard ebechi ya gatatu bwe ngo soma tuje sema sino na ndo tena kwa tora sasa mbo yabo cheno ko tukumurekerenya gitari ya nduru level 5 level 4 torarenga kisi kiro ikaboni ga muru ibirengere bino na igegente kero ya sarikire nyagitari chigo sie gaiba ko nyorobo korari lakini ayumba baadaye ekarangura nasika seti ya Standard na nagotebi asebechi yene ge murekerete igoro ya nyagosira Stanley Munga Gitunguri
oyo omonyene Radiant Towers yerange ne University ya Nairobi. Oyo kabero monya biashara monene oyo sirete mwaka weru jiru 2022 kabwate myaka 77 nigo bono amangana ya mali yae agendete gutwaro gusukwana ekero family yae erigetinga kigwatana na amali yae kurende wiri yae na rigete nambara bata gitokonyora enibeyo nyanyora yo asebeji ya gatatu ngucharali go ikase beji ya kane nire murugede na bono Ruto ni ganyarede gakoma moja Raila Odinga ekera motete na ndurigo chugwanjana okorobekana kogenderera asense yeito ya Kenya akabori buna gosega sedini rigete na Ruto ni gabore tibuna gaki no gachioka be nayo nkuma no nyare go wonjoreria ense ase emetenye mekeyo na ngitiga bangari baga ndakora emirimo ayu nigo are ase beji ya kane beji ya gatano nelina why workers failed to get any ngigiagara bakoli emirimo baka nyora wakwa asogotamendwa ngelinde yonsi asobokorerwa nyanyora ase beji ya gatano egaseti ya The Standard kraba kalimiremo base mereduna ngonyora bale nkebese yabo litukurigoro boigo beji gatano gatatu nelina bono Mackenzie nigo amavunsa amnyare igakoreto gotudukanu anekaritukurigoro omusako motindi okoretu ase kanisa yaye namangana gete gose bintu mbire byato ikanetari bikorekana muna nigo bikare ebyogo hegaria abakrista mafunzo ale mamincha ne dini yege Kristo ayungati ya mange agendete korekana sense meri ya Shakahora ndoje Sara tianda ikire becha tano atatu tumago suka gochimusi asante sana mtokoro ase gazeti ya The Standard ebugata mangana mange amaya kulenda montaita kuwesomera kabisa neli egulire gazeti yekera bwate chinga kikolenda se gazeti ya Daily Nation mwancho muligere page ya kabere neli mulikire tenga relief for KPA workers as state agrees to review medical cover ana mangana maya gocha saba koli mirimo abe company ya Kenya Ports Authority abwe medical cover yabo kwenye serikali ya tigire kuligereria naenda kwenye ya factory wetani abakoli mirimo chiribu isano abo bategemete medical cover insurance kulende bono serikali ya nchiranire gocha kuligereria na kuhalalisha medical cover yabakoli mirimo kurwase company ya KPA ekiagera afya nobo chenu nabo bugwenete gocha asiri bagali tangani asaba koli mirimo bakora ase company ndeyons kindi nabokera kobere egero nyore obugwenia asinchira ya masikani ayukagende tumwanchu muligereria asensemo ya Kiamunyi egotuka ase county ya Nakuru nigo bono amarimo yabamenyi abo anyarete ko bakago splitwa neto igo yani egatana na toraro kebono soil erosion egatiga ama kuruma wose vichabune ama omomo yes thank you so much producer ama oromomo amange asensemeyo ase chindagira chia saligete amo na ensemo ya marimo yabakoli mirimo kubwatekana nembure nyinge egendrete gutwa chinsemo au ntoro chimbure nyinge nigegendrete gutwa na gubutura chipara nkwego yo mtona atebe para this one when the bara de tarachete babasiari ngoma tore erikia ya embroidered antwaroche para ya mahimayo naroko ya butogete ntoroche Kisumu ahero buna bantu bagendete gutiwa batabuati kende maiga yoroche rwa river Nyando wata chinge guchiae ayuna agendreta sepeji ya kabere peji ya gatatu nelinga sweet victory for festival winners ababui korwase amangana aliye morobelio liobwe okwego kya kabisa drama festivals uliogendrete me ya Shanzu ase county ya Mombasa nigaba bwibacha akire kwebwera ebyegwa byabo ebiya kubwatekana ebintu bago present monontu ateba nigo barigiritia mangana ngende tokoreka sense ya Kenya obokurumi wana nigo bago play chi drama chiri chi correlate ingigende tokoreka a sense ya Kenya nyoro chi drama chinga tie chi university chi college
chi high school abana bali bagokora buya wege page ya gatatu ni mulikirete omweso ase omusacha yo Mr. Ali Babito Kalolo oyo nyarite kobaga kuigorerwa korwa segesibo abwa asanya kobaga kunacherwa egesibo kyobogima gose kyogokwa magega yoko bwatirani wanga na nyarite kobaga go kidnap omotari oyo mo British tourists na goito musachoe nere kumu ocherera segeka kimitinye tano nomo kurende tiarengebo omogaka Babito Kololo niga abekere mocho atakoretie muri kibiga zete wataba I'm sorry this happened to you oyino murugi bwo musacho yo itetu mutari oyo nyara ko bagago konya sana asokwene kyabuno musacho yo bwatukirwe ekiagera taikera neteli mocheri no nyandimo nasi buletwe maga yoko basegesibo ase miaka 10 bono na chekoba a free man 11 years in jail asili mochota correct tima itinga what happens sekere serikali osege siboki gambirukia gusibire asili mochota correct kerobu tukibwa kwa bono ngetengo passion we ibone songo oyibone songo oyine songo bono yeah because 11 years wa kilo miada so bono ya na dawa gerune kama idego tabwata imoja nonye we ne pasu bono it was yani igabwata tu bosa atarengi gati aba bibali bekiranete egekoru ekyo asante sana epeji akanene muligerete public private sectors workers to get same pay in policy shift ndwarangana kimura ibwensaro beretie gucha kolengana nia emesara yabakoli mirimo be serikali na bakoli mirimo ko private sector tumetingana kiara ikirania policy ye mo koli mirimo be serikali na kibara chikolengana ni chibesa n'umuntu ko private sectors bono abo ona serikali maidena giye go bekemero yaye yidingnyara ni mo abalende employers gosibali bali igete abantu bona however basabire 1 year grace period egere changes chitarakorwa nyomondo bo serikali okarekoli sinejirwe 50 na ko private abumbuya njendo chengambuya abantu banyore the same pay ajuna sepeji yakane omwanchu muligereria nabo kwenyorera mugano yino irubolito sana ase gazeti yo waiga sepeji ya gatano ni mulikerete nga low key event as biting calls spoils mood chishare chiga cha Labor Day ase chinsemo awokora nchanya artuko bachigo ikiranwa buya ekiagera imbule nyinge yogendrete gotwa sense ya Kenya event yote college biyabune wendrete gokorwa egera bakoli mirimo bali batari goikase county ya Nairobi na baro bakore gose bachengereri tukeli korwa se bakorwa ose county cyabo korende imbule nyinge obokendu spoil the mood ya mangana yechishere cyo yabona mwanchu muligeri ayona arari wikase peji ya gatane peji ya gatano alimo ne mulikerete ase bali baikiranetie omorobelio yo o Labor Day bali bayigete goikerania ekiagera twarorrenga ebitanga mbiro byagerete mu yego yitoko dribia buna ase county ya Nairobi aria Uhuru Gardens muraibwense nara ito mu yego yororo nechinse mochinde ya koregete Mombasa ya koregete alafu rende nonyenka Kamega yakoregete nonya wanta abange bari ngemirimo yabo buna kawaida igona bokwanyorere gazeti yo ororenga na Kenyan snapped Labor Day celebrations ko bwatikana abange niko bachite kweligeria engeria yabo ndocenga tigana tigera we page ya gatano na kabere nongo chiko chakera ekero na enkura kwali baga pesa no manju muri ekero ndegete gukora kora se gaseti ya testada ne gukwira se page 10 yaba ngaki iya ikerete a genuine gold trader aka end in wrong side of the wrong ngaki amwirede na alinge chenu ni asamangana gold trade lakini nigo ya mwirede na akenyora asense meri yeri chigo we so mere na Simeon Kimwere na kibona nyarde ka obtain 2.9 million through false pretense yo na ngosa nge gold oja sirava ri wachenge igo bono to wedende na bo ibibwa betabu oyo mono ara setel igo na bo gwesomera mugano yo ekrongo kwera wikase beje 10 na kabere ne ri murekede na kibono David Mradhi oyo re vice chair ya Jubilee agargo David William Ruto na ne pat sana okore tamwentangani asobisi agomo deina bono akora ne mirimo ya usinyire
nande na oikechi kwirira buna oika ochi na bora to kore tamu ntangani na Ruto will be luck for finishing one term. Oye David Marathi ukarekomata hivi na ndio jana David Marathi na tena bono nere atajiunga katika kikosi cha maandamano politiko olia lero. Hiyo ni tena eze asarikire uchumi asarikire karate tena muraibu enso mukoro na akorete gasingi ya sense ya Kenya. Hiyo David Marathi ukareko ya kwana yu. Boigo kugira se beje 13 ne na Cleopas atanda oyole tatu mwabo Zabron wa Yesu 32 oyi no mufuazi obwe pastor Mackenzie kuruka kamega bono omugako Cleopas awathana yayo mwana one ni gabeire brainwashed korengana baramu ni gabakara kubolia serikali kibanjero mwana wabo abe state witness ekiagera ni gekorokana na rende nigo abegetwe koba brainwashed yani ngakudra theke usi brainwashed yani nigo gangainire nigo bang ani gangainetwe baso ase dini yo ya Mackenzie boigo murigo seti na murigo tena Paulo pastor Ensakia na Mackenzie itukorera nigo bago chigokiwe kambero gosingo bagochigokiwe koti eri bamanyana ngotikara bale kogendera ase kobase amakoya banyimbo gose bakubwato kwekero obotukibogendete litukuregoro omwasiri boboreni boime kiture kindiki ni igitasense meri ya Kurivi anene ekero postmortem egenderete ase mebereri emie ekere mebere emie ya mona 10 alia sensemo ya Shakahora igo korengana na government omubali bwe serikali Johnson Odol nigo bage bauchikoenda litukulio lero lakini natete buna abana balimbari barwekana tebuna nigo babe basavocated igo meaning ina nigo babe to asigete embe kabaire nando obwo bamboro buna na be kumachikorekana buna ebi mombire bikaru siriko ruase emibere yono korane bi mombika oniri kaibiga jet ayuna arara sika seti ya the standard sar no majumuri mangana mumpa asante sana page ya gatano na kabere ndo chine muligire tengana ya Raila Odinga bunale ko insist kuligoronga maandamano usukurubikana goika gokore keri tukulero kulende nigo baguche ko encourage okurubikana okokobe okwomorembe batale kuronseme yende wikeyende peacefully baige page eyo neiranireti ngana yaye omuraibwense Dr. Ruto asawa tabanga we will meet you head on. Raila warned on demos. Igo bono ne chinkwa na chinkong kabisa urwa sabara ya babiri. Ayuka gendrete manchu muligeria uso mto Brighton no maetere road kulia Jumanne kerere the second Tuesday of May ense engima nkwenyorere oburwire bwa asthma igo karoto genda takuligereria karoto guchuika mangana yobo cheno asige kerebusio tukuligereria amangana yenya gitari ya nduru waigo ntuchukuligereria ngake kende asthma ninki na ene ndagira kichu montara ali bwa tubururu bwa asthma na kibogocha tuligereria yake ekere nsengima na Kenya tetigirimaega bagocha kuligereria iguru y'uburere bwa asthma tumete asthma na kindabo beke asike Gusii no sinyuko yana nda kwanende ne Raymond dimanye ni yara kile ngende that's true bano sinyuko yana ya lakini asthma ne na dizie tomonta ya usikana kwe kubo sinyuko yana bija lakini asthma na dirimanye kanete bija karabata ya asthma everybody understands it igondo che kuligereria bo igo tororenga asthma ninki ekengi ekoleta asthma ndina kikero kendo montari tange abune karto chukura kodire karto kwanere igoro yinye gitari ya nduru kolenda sebono manchu muligere nyorire gazeti ya Daily Nation bwesomera mange kerobono amanga irobolitase egazeti ejo epeji komendo changaneka murekerete 400 PEV rape victims accused farm of destroying samples. Okay, nengana okay, enkunyirigere linde bya egere manya gote umanchu murigeria asoboime. Yes. Pesan, njume tena kurokura sikaseti ya The Standard bono igonigo nganyete na bono toenda sense meri yobo chetu. Siko kwa kurarigereria yake go lakini no tigo manchu murigeria agore egazeti yiga erianjete either Daily Nation either The Standard Taifa Leo
The Star, People Daily, mpaka East Africa. Orale mpaka Goruboganda nkikigenderete Tanzania. Ende yonse. Nero gwesomera tiganda soma SMS ibiri se tuigasara tumaye kugenda guchibo siro kile tiganda soma SMS ya taifa leo ngodororo neryo tena Ruto Arusha hadi Saidi yani Ruto nigaendelea kulijira Butambe ibona baadhi Rais William Ruto jana aliorodesha hadi tere kuhusu mipango yake ya maendeleo itakayomwezesha kuleta Wakenya pesa mfukoni. Ayuni aya kwa ndadi tukuri gore karo igeda sensemeri yogo chengera litiko Reba Day Haseno na Jersey kubimana ubabe litiko lero nero bota sensemeri ya taifa leo shakahora baadhi ya watailiwa walinyongwa ngana likorwa sensemeri ya shakora ekagire buna abakagiruba abakwete nigo abande bangentetwe nigo bangentetwe korengana numuriki wegazeti ya taifa ngana uchunguzi wa mapema wanapatolojia wabaini vifo vilitokana na ukosefu wa oksijeni gokora nende karumonda kugo suffocation na rayundoja amurekere asegazeti ya taifa leo itukula leo igenyorere ikatiba yao kifumbi leo Azimio wakiaba kuankiza wafuazi katika majiji la Nairobi arende na ngegi producer kwa timu watu mwanjo muri nyorere katiba kwende gazeti ndio nyorere gazeti ya yemetena na watu wamegeuka katiba nini nere koringe mutwane right it is understood again ninze kwa sana anyway nyorere katiba yao ni gazeti ya tari katiba igo yani tari enchara yoka yaititaba ntabaina okuburo kwembengi yoko yana na abande kongento strangulation as some of the developments chianyore kanje wetero mobali omone wa serikali Johansson na wengine viungo hawana abande babwa viungo muhimu katika mwili. Viungo gani hizi? Muhimu. Umeenda wale viungo muhimu katika mwili. Niko bora so hiyo ni kitendawili na ni yani na makumia kwamba mwanadamu anageukia mwanadamu mwenzake. Tingo somaje semezi vile sasa tuenda sasa mama tubogotoma kuira na tuenda sasa mama bojeni. Soma na nchini mbate hizo. Hero ni Dadias Oseko na wasalimia hapo Ndizi TV Brighton na kusalimia pia mimi ni mjukuu wa retired teacher Patrick Nyangeri Ogiki anakusalimia na nasalimia Eunice Obonyo na Julius Mose na Ango Sangu nyumbani hapa Enchoro Kisima nasalimia watu wote na marafiki wote. Bia mana watu bane ba Kisima mbia mono Dadias kwaneli sokoro ya ogabu Patrick Nyangeri is a retired ed teacher. Usually na gasomia matukali ya maiga na waniga se ndali skuru na kabero ngomo Patrick abana watu ba Kisima ali Enchoro mbia mono romotori tumete ngangalie kiyapo karokori kuruka ayo wete pasune na ya pasune ari biasa akiafa kurugesima niko ndani akiafa nere na ale kurugesima ali biasa ya bantu bagesima mbia mono nara wadana Luka 15:32 it says it was fitting to make merry and glad for this your brother was dead and is alive. He was lost and is found. Abu Brighton no na nche na bwatera asinge njombono na soire asomoro belwe Ensakia obwansomo Gusii tuko pamoja hadi tamati. You are then greeting to Sarah and Joshua. Joshua salam. Sarah salam. Korwase arogo Chris. Asante arogo Chris. Tiayengo echao korgeredi Joshua. Echiage jona wajubade. Asante brother Chris arogo taliko mocha tukugusabira maya kera rituko anawakilisha korwa Raganga bo Gusero Araganga na no mwalimu get retired teacher mubiro yo tukalitukolia Jumapili ga kwete kolende gotugusabira abantu bali babo Raganga ene ne gabata mangana arogo nijengije abunda korangi Raganga akibwa no atei
Edo turigere kabisa tumaena ningi keroro tumurika torra bachibu etorore ningi kya beira alia tumanye kumayangi mete ntokira tujikorora na nero ya beiruwe na maene alafu rende togo sabera bali basiretie bamwabo including ourselves kuruga se studio togo yakira pole na bali mwansi musiretie abancho baino na komusana toko batebi pole sana kababalemu na bali muri nyagitari abande mwanche rumasoke tunashukuru Mungu gendera kunywera ngoli kabisa egere mobe chinguru avansi keri rishabikireto na mbe mokoro ya Rongai county ya Kajiado agoteba noali ime kabisa agoteba ngabwakire kura Rongai leo sina mengi leo ni ile siku akaweka alama ya blue kumaanisha leo ni Azimio game day. Anasema leo ni ile siku ya game day. Asante baba kwa Rongai chinsemo cha Kajiado County tunashukuru. Grace Ongwenyi nera nkoro Kijauri Nyansiongo agotabatinanya komocha pi. Asante Nyansiongo abuntu etetelitwa wate roadshow togeita aliye para ali asante. Yuni yule moja akataba hello Sarah Brighton huyu ni team diaspora na aligiriti. Tunashukuru sana wana baminta mashabiki mugusiando nsia sogo toka. Nyoko uligiriti Ndizi TV tunakuvulia kofia na tunakushukuru zaidi na tunakuombea maisha marefu tuatebete okomenyevu na enguru 250 to 350 years 250 to 350 years ngwasome ya ona reporti ukitinega mtetesi no ona reporti ukitinega mtetesi niko ndani mpaka mwizo kutoka Nyamira County Ndizi Ongwenyi korwa kijauni ya sio manere ngwanya soma bya sana jinga tia jima ndato tuma semambia boni ndio kolega sia uya ne karo betereri go se karo bwirwe to kwa no kero manyete what you are going to do kero obwiro bereti manyete nga after this I will do this and this and this without any supervision bya sana nomba tengo discover te kero le no mongwana geze nimesahau kero le kitu gwirigiri na arengo munya na arenge wondo risikale tekerore na arenge ne sura ari kwirigere gose ngagi tarenge na sura buya the distance between the mirror akaro kwirigere alia ne miro metene ngene ndo sabete ndo bene na de ngere ko tebina objective to ya minimum mwiso mai aina bado hiyo sa au mede ngojor kwala bona ngoja natumia para posimono tari para kindende ayo ujigwa confuse ki agara na ngaini ya mono nimejifunza mengi sana hii show Ensakia tumejifundisha mengi hata Joshua najua sisi wenyewe tumejifunza mengi sana na ni raha tena bia sana tokwenda se basu tokwira na tumaego rana ali tokora lakini ndio mbona tokwira no majumuri tokwenda se sema ya afya asara na wote na leo ni tukuli asma ngori dora mangana asma torore na akarmoda wata asma ninge gojera wantu tumore kirimono enya kitali ya nduru wikabone enya kitali ya nduru le phone sie kirimono tiga moja tutumire kerengeria korengana nai ayiro chembu enya kitali eri roje ndiri abetororo ngwe na tokorere kapu kiagerete ayino roje mbuya enya kitali eri go sie kuikaboni abanga iba konyoro bokori kurwa sesemeri ya Nyamarambe South Mogirago ayikorengana insiasa ebrukande asensemo ya afya akitokora siasa ikiera siasa ebrukane ekarurwalte murwerde kumana siasa nerore kromo toko wati turikorengana no machumbo turikorengana no mwamzio okorengana nyagitali okorengana yongore natore tokwana linganerio lya nduru level 4 na mangana asma bina bitokwanda kone totomera karengala kyaunga kya roje nyagitali nderego siego segorwe karo abantu bacheto kara misi chito kare story na banyimba basegetegeita bana banyimbo ga 10 ndi baba nyagitali ngwe natore tokwanda ywa mange asimambia bona toskene ndo stiwe bwansu boma Gusii Joshua kasi kwako tumakwira na sensemo yobo chenu yes thank you
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogo nkorwa gusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Uhuru Superstores Limited abobali mejumu chukisi na bakohonia ebintu byonsi asiri guriyense nigo bono bago kuarigania wuchesi chiduka chabo Jokanya na mduto warwa kwa Uhuru Superstores. Karibu nyumbani. Aba gusimwe siese mwabeta mwariganigwe aiga Uhuru Superstores. Ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati, Iron Road, emisumari aina chonsi, chisimiti, chirangi, chiwilbaro, chisengenge, MDF board na chain links. Boigo mbabwate ebirogo bichi plastic, chitangi chukubekira mache, chibesin na water drums. Nkoni abare chimbusuro na moyo. Amasasi echiredio nechitochi, ebitabo, vyukurika, nechikalamu. Mbabwate meito na marangeti, na boigo nechikoshon. Chisabuni, chiemete na chiriche chibauda, nechitishu pepa na chirochon chiraroro. Asense muyebintu byogutumika jikoni mbabwate omochere, esukari, amaguta y'ichinyeni, amajani y'echaye, obosie bwokoruga, obosie bw'amandazi, baking powder, amache yokonywa, chijuice na boigo n'amabere. Ekero kwagulire omuzigo nigo gokoberwa asigika y'echinse 24. Ese desk yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshwe mezigo na sokiri nere customer tete. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Karibu Uhuru Superstores. Niko kwenye customer care. Na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu. Tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asama gacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imeyumu chukisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwa ya marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boigo mbogwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonke. So na kitoko kero montaji obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo gorba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways.
Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiwe setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Miemano mwanjumo leo Ndizi TV kana tuerene kurwa sensemende yo mutumogo gesto ajage tumuro video yo ari mambia tukaja kasoko batura on abokira bani mwekire ke bakeno nande mogendete kogendoro na yonte ina botambe so asesimia semutandabwo asensemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ekerengera kiao osebirengera bya ngakikwa abokira na kyo endete niri tukuriao tumere gwetera se namba ira screen ya yere 0792192834 ine namba otonyora se studio asogoto SMS yao pono mambia manke tota kwanto tota sosa sense moyo bachenu saro tengo so atora sense meri ya asma atotebi boy gonto tota aliri na enya gitari ya nduru nigesie kire uika bono kubotekana na mangana ali abetorro na banya tunya maitu sunya nyorete mangana abeta sense meri ya nduru ne na machine anesthesia machine ya de kurusi walia kolengana na bateneri iba bobachenu bagatena ya anesthesia bade de kurusi alia abanyere ase ensemeri ya kiumbu ekero ya kurusi walia rojeri kabaria ekairira lende na jinje gali ya atutwe abantu mbade dushingoma wikabone nyagitari gasirku bono na kitukubura na nyagitari yarengera ikirie siemu na banyagitari nerira ikiri bakane nambari jokore meremari ikiara bokoreri bali abantu ba sauti mugirango batagete obokoreri bwabo asensemena ande abanyagitari abataragendo mbachikuri umusara
bone kina kitu turabura ni bono mambina aba bali bono roje umondo ko Nyamarambe mpaka aga ngakire idari mechade menene mpaka aga gasa nabirengera bya mbiri bibya mbia mono sana asokolete ngane ya Nduru level 4 hospital litangani oyo mtu Brighton mwanchu muligeria gwikatwanchira nenga opportunity is very critical naigo uguturubanirwa kwemerobero y'abachenu nkore mari kore sector yo mono neyo teriboronge in any case neba yabete nga machine ya irirwe yakorire kiango angantro chinga botenene limbotenenete osobo koreri botenenete sanitari ya Nduru nambeyemo machine yari chikuyiwa korwa Nduru machine eyo abantu mbarabo bwato muchando bwo konyora bokoreri bwe machine eyo lakini ya harusi wo ya irirwe and in any case botambe togatebanga a distance korwa Nduru mpaka Keumbu ne distance ire ntambi umuruiro renge Keumbu na bare koreto bwango Kisii teaching and referral anyoro bokoreri bwe machine eri tukanyoranga kuna kitenda nonye kerenga ne process ya serikali ngana bokunganye machine koronye gitari yemo gucheyende teri make sense mono erusubu asatambe all the way mpaka Keumbu whichever way yarusi wororo why again enyagithali yakoba under security liba gobolende obokoreri bokogendera rende in case montatu ari muchando bwe machine eyo nabakomnyoki bwenya gitali osengwe chiaguchi chinyagitali njirense miyo lakini bono boteneri go obokoreri gotenena abono no muchandole does it mean banta abumbali koruara does it mean bantu mbalenge nyagitali chi ward ababale ngo ngaiba chiete bono that's the question tukubolinga amangana yo bachene is very critical naende onye yale gocha koba etene nasige kaliberera riri nabo yale gotena matuka abira 3 liberera rirapoa egaro bokoreri boiranire tukaraba menyi bagesokia ngwateba mulikito nagorete report baje bakarobekana ali abande bagatebanga gaki tiga abanyagitari berane bakorobokoreri nkola umutore bari barenge gwa attack abanyagitari aho tunawalaumu sana ikiagera cyo attack abanyagitari rende ngogo koruari egora abanyagitari bana barabwe batirende yaikeire basaganiru agirende ntwa roche fatalities osetorore it was so immense abando baumiyete side maboko ekarona ekana jitari ketiare jimbari baumiyete maboko bagatane nimbage turende agirende nokugena weito ngarende bakanyekire asichingo machiri banyorete asengenjerine commotion kiri umuntu nabwate oboene bwabonga ki machine eto ngaimokuira so bantu bare korra bobe nabanyagitari abare kunganyi so in whatever way nyagitari gangate tetsiekiri up to now egerende ge korgana sautu mugirango omaete na tari pasautu mugirango bo igetegira affected ikero mugetutu naro gasogate sautu mugirango omonja naro sogate sautu mugirango ndo terne kiaba girango bo bantu nabo nyomonyari ba naro sogate sautu mugirango Nduru ari so muntu naro koro bonjoreri aria Nyamarambe na kibona konyora services jira nyagitari siekire nande nerebu yabanyagitari bararibuna mbakwenda gukora bokoreria naende again kikatiba ama kisheria una wakili agotetevi okuno go violate right to access of health care eyu monto mo Kenya oire obosibole ne katiba nga uikwawe wobokoreri kepochenu abo bono already iyo ni violation of the constitution ikobono abantu bonse pia bagirango koro Nyamarambe tell us tutumere karangeri kino nga tari bagirango boka ngade na mugusiengi mekiara igente ke nabage ko na wangesima dispensary ya na ujesa matukare bosi kosena nabage ko nyagitari ya Keumbu kosena ko ba nyamaje ujesa matukare bosi igere ndukebe nyamaje gemine dina ekereta kataka ya nyamaje no muntu toko kuiba mari okose amano nyagitari esa kasaya nyagitari go sieko igenda dani na Nduru yoga nabono emara ni ndoke ko ba nyagitari ya sieko because siba ufa tutajenga ukuta kidogo kubona nyere binyagitari sieko gaboni aba sigari bale ndoro nane twarina ba ngoma jibana na siasa nere siasa go jera sa mangana afi ejara bande batagete karuma de montole
omonto innocent kabisa karo kwarwarire none nguru turi gutwara motu gwati kabisa karo kora nyagitari turi gutwara nguru chingurura twani jira buri nyagitari nanga giyo kombegera iniga ngokunde yakito jugurwana segi yakito tukubura na rende ayoro chikora ngana ibirengere bya umwanju mureria tutumere uchumbe yao nere buyana kari ndo kyabera nyagitari esie abantu batomuka nyagitari mbayo igotumire dina November libara gukora subordinating staff teyo igona na marioga ari ngororo ngai arusitiwo usa expire wikabone ngai yare wikabone chimashini jinde jire jare ngororo erendi kunya gwakanwere na aba nyagitari abana barabo nkoye gubarebesa ya you the common man akorwe bango igo bono tuana chiruji taxi kwenda is it in order abantu kosinyuko ende miremo okobangi gintu kiabeire eyibonere gochako be normals to kubwata nesati yake igo nyagitari yasiekwa then inkieke bono kere yet to understand ne procedure ngote abani ne procedure nyagitari na be korusi machine ya mojari bono akarba korusi ba na machine ose jari ngibirani according to understanding yane tini kwegeronde ose koragende according to understanding una nyagitari ke baji machine ibere igemine dine service yirabu ne demand ji machine more than 2 because procurement egero ya kore tu machine ibere je ko irwa samo then it means abantu bakonyora bukora gweterase machine eji the need demand ya rengo ko irere nyagitari ya those two machines tiyare ko egubosa igo unless bukoleka nugete no bo takeire bo chunguzu because igo there was a process of procurement ya machine yes unande machine ye na ke ukore mirimo gete igemine dina bono migasi yariete nini usabantu banande baruari baje ari ase machine ya kogera nande to bana indi machine how wrong machine iri abairari yes iyadari ya jeta ari accidental nande ngodagere kuye procedure nero ngote abale ngodagere kuye machine iri yes na banyagitari bakwenda erombe igera muzi oja bange abantu nabawustokana ke yani ndege moja guzangira nande no banyagitari ibona kigyo nakimete abantu bari bakumetina ikolengana ne kiribu bako me gitara na barabu ba chetoro na ba ereste no mungwana rukubwa de video kiribu ikingere ninge bwate rukubwa de video baka mokani baka modena ngubwa de kiribu ina bana liyo rojiria cha kirita ende gitara nge bobisi nge monta kwa de kiribu kyangi moko mosere yaringe bobisi igo yaringe procedure yo korubutamba na ende ekero chi procedure jichigo korubutamba mtu Brighton no mwanchu muligeria birengera libya bana inchi mbigane iri asubigento buneki gose abana inchi mpabwenerete kumanyiwa bali bakoru around locals around nyagitari yo egere mbale atari ororoche kwanyora ngambara where one I think lack of public participation was lack of information ega trigger abantu bakaranga ya yankuru tokare machine ya itokorugaiga ekagera bagasoime whichever mbabwa tobosi bole bwabo so we want to know specifically ngekero bintu bune bigo koru mupangirio noro bananchi na baromba bwanete bamanyiwa so that egentekia koruboronge without any disruptions yes bono to birengere bya to te bya nga kyoroje geroinga neyo gato endete konya kumurikira simambia bone twenda sense mesa bono mwanjumuri kanda tenya kurike SMS chae karo jina jana jigida ke 15 asiza jinsabiri jabono mambia na boto kwenda sense meriasima tenya kumuye ko ndinyorana ndokobodina nerebu yaye buno mwanjumurireria anduru Revo 4 gosiegwe kaboni ine nyagitari yobokoreri igemine dina abana bense imeda kirugo nyagitari yes abangina mbara bagotoza kirugo ure Jacob abantu mbare bigibigi montara umia ali nyamarambe endoro akorono nursing lakini bona akora tumpaka bosongo usayi mpaka nyagitari endere ange igombu nyagitari gosiegwe kaboni nande ngakiere ekero bintu bya turubande egente ke gosiegwe yes that's what we ask. Egere ndobia turubande. Oseme kagatita kerikubego. Abana siasa bako mojarumna siasa nero ekobweni abantu osenya gitari ekobweni abantu obokoreri wetira sabanya gitari. Kana botutumira uchumbe yawe nyenge bono mambia as studio igoro yabangana nduru level 4. Yes, ene ngana egwatraneti mu busibo bwensia ndonsia sabeta ndobata machoge bale nduru abo ndobata banyali bali abantu bonse bona ekunete abagusiye kyagera abairi baitombaro bakuru arabate banyagitari esiekire
So this is a collective again tutugana tukubwaterana turubirangera beitonga na gitogore nyagitari eri eigorwe no nyobu tutukanu bwarengo ebinde bina gocha kugambwa baadaye kurinda bokorari borobu bagendere gokoreka asinya gitari iyo ekarande tutumire kerengereri kiao no mwana inchi mu Gusii okunire ne sector yobo chenu abo igo litkulia rero go say every the first Tuesday of May oburoire bwa asma buna tumanyete abantu abange bamenyete no muchando yo kurende korengana na utafiti nige kworokia nga currently there is no kiwa yo buroire obo kurende with the help of medication na mariogo na bwaku sustain onyara ko banga kwamenyire ase amatuko amange igo omo korengana obutukubuli bwakorirwe omuchando bwasma neri yogosiekana usogotayana bya mete enchera torosiri our respiratory system na boko nyara go breathe in breathe out muchando ndo tayo agine karo onyortanga lungs cha onchibwato omuchando nchiro koragasia eboronge so wasiekane kuba onye tonyoreti chintetere go sonyore gentokerie kuru kwa inhaler na bogo twaro muchando with the help of inhalers na mariogande nabo okunyara go defeat omuchando bwasma no nyeriyo boronge kamile ndira atoka liyo kugweni omuchando yunga nabo komenya ne condition eyo kogotumeka ebintu biraho konye ase obogima bwa igonto chikuligereria nga symptoms omuchando asma no rulio endekere nsengima ekoinyora litukeriga go se commemorate omuchando bwasma ndoliko ligokere kyagero uyu no muchando nigo tokoinyoranga ase ekero merobergia be kurwania oburwaire bwa asma yes kurwania oburwaire bwa asma ende mbitambukiro kiebi no nyine kyombekyo bachenwe nsengima ekero liyogo kamiri litarato kaliyo kugweni omuchando bwasma ngaitwe ikeire where are we igobona ekero Kenya nechinsemo chinde no nye county ya Kisii ndometanto na bange babwato muchando yo onyokoro yo mobo you can share your experience with us nga na kyomenyata no muchando yo na kyogenderete mbaka bono endekero kende ngikiriyoga netie serikali ekore so that abaroire ba asma na barabwombati kwa magega buna baroire bande bonds ogenda ututumira uchumbe ya na bato taina no muchando yinororo umaite ngota baroboke na barabo mundu wate na beka jiswenda sana na kubange chura kubange chura kero burwiro bwo kero bwasera sense moyo kendu nigo bwo komisa sana igona bato tabina ngayore na bato tayigoro burwiro bwo na bato tayigoro nyagitari ya nduru level 4 kero to level 5 se level 4 ikabone kare siekire igoro yamangana betorro igona burwiro bwa sima sara ngoto tabiare na asmangiri mborobio burwiro bwo wekoya osino burwiro kina boto takara tena asthma is a long term condition anene kubwata abantu abana mono amo nabanta banene adults aigane kere mbeo igusunyugo soka bya through your lungs konyora maso chia bwata nirenchiragete so that wasunyugo sokie mbeo normally buna abantu bago sokia through the airways unatoko yana igaburonge abantu babwatu muchando yumbali ko yana like that okonyora ngache chimaso ichisiekanete so the small airways yasinya omonto sunyuko kwayana bya ejijarata symptoms chiri okorora sabana nonyana sabanta banene one mnogo korora yo is one of the condition go say is one of the symptoms chia asthma boy gonto bwate easing yani kunga ekubeke kokoraki kegochura yes mwana ko yano igweta gochura njeregete easing kirio gigete irio gigete alafu shorten of breath embeli etali complete embeli etali complete yani embenke enchire toko yana kawaida embegere shortness of breath montako yana atari gukora bya arafu naende chest tightness ugosiekana ngwege kuba kabisa kunga kuba bono wasinyirko yana kwabere suffocated within a short period of time montako igunga ngokware atanyore that a device ose inhaler ementre embeli kuba keigoke nabo montara ara suffocate onyorenga
onye no gusiri obugimo siri because asthma kills ngo itere ondara bwenga asthma na menyere nere ngaki at the end of the day asthma is a dangerous condition na bego ita otabwatetie amachiko namarago korwase umunyagitari igas the country as the world nkomakire litukeria rero ntumanyete nga robot ndogo cha kuvura korwase gitaseni kya Ndizi TV of course World Asthma Day tikatugo saberenga the anjiro komenya buguma your lifestyle lifestyle na rekoli na bere irero nyorenga kwanyoliro mu chando mokong so lifestyle asante so go chaime nago tote igamo manchu mugeria ekiombe kirikyo bachono ensengi ma WHO nkimanye to mu chando yo noro ende mono chinse chiri chigendrete mbabwa to mu chando yumono igoto kaganga Kenya yoka even the developed countries abantu mbara ne condition yiga again to kibamenyati is following ya marioga ali bakwa tablets chinda terebuno konyo ne inhaler iri gokonyo muntu mono orio siekanire kuba mono okwayana wasinyirepi lakini biya kwatebire inki yako yaro muntu siereri kunywa marioga kero abwate condition de muna asma whatever na kanywa marioga aya muntu siereri inki yako yaro para ne brengere biya kero muntu reno tebi una ki kanywa marioga na riora sukebo sia Ikiwa nyoro monto wangire kunywa marioga ani gakwe boso no bosire number 1 asuri obwata marioga ogo discontinue no kumera marioga editora David's ignorance osekwanyoranga hani orosire no ena marioga ya HIV into aroje some days back abantu baikire they don't take them any longer because we are made for a long time because this is a condition ni monta komenya nero so ngo ikere kwarosa asibali babwate but asibali bande batabwate treatment nero is not cheap as that ekere tali rigoliense omonto batanga bono rinde ngakingo kora entetero rochege ontu arora mariogo na akina bwangwiga entetero ya monyo monto ri kugora 10 shillings ekana mpaka 60 shillings ndora maya yasima biye batrende oyuno mobwe kana igo ndora entetero yasima 60 bob monta to bwate bube so medication ya very expensive kwanya arama monta tigete yo ngasinya sara anchire na anchirete kulinda sibali ba kunyara kugora malio na ndeba go discontinue that is ignorance Naboigo tuketana nya kwanda iyo nyore to kubotina mbu yayo ro nya gitari ya nduru go siego de wana siasa nero ro une machine ngo yura linka banya gitari ba gaitigiri chingo mai bindo bigaturubana korengana haibirenga byaona ayoro chine mbu nya gitari go siego gaboni kayaba menyi ba kurusi obokoreri abairi baitu barali sense bo ya nduru na odina kero nduru igotari ba aba south mugirango boga tubata banyari bali bara sense meli ababazi abagetutu abanyari bali abanchari amachoge igotari banyari bali ba sauti mugirango boga barali barete komia dio tumusifu Yesu Kristo mukoti mukoti Joseph karwana Maria moye baodena wakondani igasingia tiga baigorenya gitari bono maodena ine gaki igombuya akobori na nyagitari go siekwa abangina bakwibura baranyora se bakwiburira abantu ase totebera abangina bagatumba batete konyore service mario amorwire mna tote basi mumu tatekere kwewa kwanyore nyagitari esiekire ine akigombe oinjo se mokoti okobori libori liayega abanyagitari mbale na magoso chinyagitari irenga batenenetie nigo ekororekana mbabwate birengere bibe ninje sekeri ogare kurwa marani abanyagitari batumwe atena abanyagitari naonekana wakonania mbaya tiga igorenya gitari bagende bakore mirimo yabo mbiye mono oyo na otebi na korokuna Eric oyangor marani akorokwe sekeri ogare ekormarani atena lene na abanyagitari batumwe Nosema era birengere bya tena abanyagitari gabaende bakoro bokora rero ekyagera umayete no bane school osino mwarimu yomo abarimu bangire enye school yo siye no keto mwarimu bana richibe kunya kuri una ya school rende yaberega umwarimu yari girigwe mpinu ya transfer wako gose nigo bago koro bokora ribonde ase enyagitari gose school yo bono mayete because ayo mto Brighton no mwanchu muligereria ekero bono nyagitari esiekire tari kende kene kiabe torro se totebe ne strike ya nyagitari bonsi piba babwatete kenyengima
Ego to me njenda regarding na absconding of duty. Ogo tagende miremo aso gwanje because into kenene nkiyo mbarate makogenda barorenga ba minyoki guju locals they are demanding this service moiso kwa nanga nabo korari mochikuru hakuna mtu atawakimbisha mwachire nyagitari kurwaria bono hiyo ni kuruka mpangilio wa kazi tuminda rokeboigo ata batagwenere tibono ko at the end of the month batagwenere tikorisi salary asengejo they are home they are doing their work engao kubwa mermeri barangereire so to me their obligations go chire somewhere else chire chwana takobanya gitari agemono ba absconded ina kina yego bono biya bokobo umya gitari obekire na nduru akobweni nduru boni ngani gesiegire tina mango nyesiegede lakini tima dingo nyesiegede kaboniga na kito topori na ngo siegede mondo rendu na batu tena ngo nyesiegede ne county ni national government na ndingie ko gere siegire abanya gitari abali kurwali nduru ngaiboniga bali ngaiba ko because ekarori gere na Ndizi yogoje meremo Ndizi yogoje bana sanga ko bono ida ko iro transfer kose kwe ire transfer ngaiba kare boniga na bamenyi bali bense meri mbara mochi bose mbara dene nyagitari bono nyesiege to bame dendiri ya bantu bakora bekana baenda basiega no ne school kero bokora bwa beiro bo no ne nyagitari abantu basirio mugi amagimas rioka na ba locals bago demanding ati nyagitari esieku to manye gwae these debts the rise of debts and whatever bokora butali biya now it's very possible but right now locals they are demanding ingi totara na nyagitari abara rubikana batebenga kimwasikire nyagitari igora tokonya abantu because that's where they are our calling is. Yes ona ina ramangana makungwara sesemeri kwendo tumanye mono gochimena mbara basi nyagitari na ndingi lakini abamenyi besemeri be murungani mono bade no bokorari kweranire inse kunya marambali amuntu doshedeno ya maraka ndena montakar kwa kwepikipiki ali mete chingo majiro njiro ya video jikoriye service ya sanga atambe ya irena kuruja nene nyagitari imete sukuri nyagitari ni akajire buya sana ne ya gajina World Bank it's among the nyagitari ya gajira sikauti ya Kisii jiri nyagitari jingi ya sirire wana egenda kina apart from mama gajo to the service delivery service yero kanana umuntu ojira ali onyoro bobweni bwaye onyora maliogo ochire because boniga na esabina gasigire ngaye maliogo ajire ada na mbaye pharmacy gasigire igo maliogo inu akarima kera misi ajetari na nyora de narojira basigari barendete geita hebi what I don't understanding is our county government aware of this? Is the local government aware? Is the area MP aware of what is going on? What is not happening? Because that's a negative to kewenera tekurigeri wali marioka by the way. Ride mukada na okorekana na siasa ni ira sensemo yobochanu tigo mugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati baumerane no bunge osoto mugirango osoro bakwanire na kyo bokorari bokoba ekiagera abantu barabu bachandegire asensemo ya Nyamarambe oirire nero kurekangira na abantu bachandegire ali na kere siasa tigo mugabana baumerane no osoro baikaranse bakwane na kyo bokorari bokoba asinye gitari eyo ya nduru right bire bya yarude asimambi ya aboniga sinte yaboka de na onde meyo muroberio akabana baminto afya ndio kila kitu yes tutatuwa dio bochenu buya no nyene isukuru nchiyo no nyene mirimo yetokora nigo turanyona twa roboko tigenya gitari gorwe bokorere berenere abantu basotu mugirango banyore oboene bwabo oyinsindi biyamana sana ase mwanchu murigelio gende to kusanga mona into bono mambie twaranga tigato sange into gaiga babere kurwa se studio na pamoja na Joshua point nere nchiragora tomenta yeko chikwana alafu naye bunomo kaji we county ya Kisii no Nyamira Gusii mwensi asibabetana na gitokonya kusanga nga is it in order ekero bututukanu bwatokire asisinye gitari nyagitari yaba shut down
services chiatenena. Honorable Julius Omosomba whatever tuned in from Amakara Settlement Scheme Nyamira County. Evelyn Bikorokoro wa Mountain View whatever ngani mbaligiretie ayone nyagitari yane ki county government tigesoime so that igore nyagitari eyo abantu banyore obokoreri. Asante Kristo yunge kora chisemo cha Mountain View nere akulikanga wae disturb watu wa Mungu bure kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Afya ni ya muhimu na tukikufa sisi wote nani atawapigia kura? Asante Chris kwa jinsemo chia Mountain View. Nayo mwanchu muligereria gendera gutuma ekerengereria andonsi asore kaichoro mugusi wherever you are neba ko diaspora tutumie ekerengereria yao ikiagera abantu tigetenka ne family yao no murugiogo mamo mino and whoever igona enda bokonyora otochangie oto your contribution igoro yengane kartanga ndate yo minto Brighton ntwaligereria nga umuchandro bwa asthma. Kolengana nobutuki na research nkorokire nga there some diet oramenta semesa yao egere opunguze makali ya hiyo asthma because to have a condition ndire ko bayigoro sana lakini kwa yekense there some diet ko se foods ora tumeke egere bunayo menyete no muchando yo onyarenga gwapunguzire mdogo mbirengo bya biranense viranense, that's better. Igonga, if you are looking to elevate asthma symptoms, nabugo chaka kolia ebintu bunebiga. Number 1 doche apples, apples and oranges. Amatunda ya apples, I understand mumanyete aliale green in color, was red in color, apples and oranges. Ayo nabako konya sana ase diet yago egere birengo bya asthma mbiko na gutira kirengagi. Amba ibirine chingende. Beans. Okay, chingende ni nyama. Yeah, it's a source of proteins. And nebwate ebintu gete bya birakonyo muruiro menyete na asthma. Chingende ko chigete bya igona babo chitakuna na babo karanga abokulira machere wherever. Na kiki garabono wendreda chingende eba chingende ni nyama. Wama konyo gani. Akido mondura jaja some balance diet nkiyogo. Kwa beka chingende, kwa beka nyama, kwa beka avocado, kwa beka ama na buga nini na nini waichurie sana. That's not balanced diet. Kendera bono. Chingende na omete bintu biroro ngwate the same nutrients. Anamna chingende nyame yugwateba magena those are because be familiar. Ono kwa nyoro bwegeta magena obegete chingenda obegete nyamaga. So you see you are eating the same thing. The same thing. Nando meta karo kwa enda go sene kega ni keligo sa sena ro meta konyora catering bare obegete chisani ebintu gete binge. Taras mo beke bios. No, you can modera dana gina bono kibare da bekere nswe bekere ngoko bekere chingende bekere nyama bekere nenswe enchoma tata bono iga sani ngani korera I want to squeeze yako muri sani berote I'm serving for my friend bono omonto gako genda buoye enda ya muloma goenda rura uma uja go bre mwendagireri ta komanya buna mbobe goburukanie enzwe kuburukania ngoko kuburukania matumbo yemboli aya ngombe aya nini na nini bona ya wasali kwene bako ikamoina yote ange soda fanta Yobona karwa jire se ekegeni squeeze to go deal na abantu ba outside catering chindagere chira all the way to enda kwanza nabokora etali tangani bosa oligereringa inkyugwete ko oete raini gebegire abokora jabade ora aligiriri kape ko sema what is ania you can look ogoikali okonyora kiri kwate temaga kire you can always come back. It's not necessary obange kirigende na bande nagotebi akobugoli jisani ibere otebanga na savia rafiki mwenye akoko kumbe ni yeye amejibebea aibobeke enyama obeka. So anyway, endagira ningia lakini enda bego goita
nabo oburuka ni mono nabego kole tereshi nunga jere some SMS ya marafu mai ko gendra na mangana yu asma karongo someria nduru. Hi Ndizi TV, this is Freddy Akunga, Shabiki 001 of this following live from Nyanjwa. My brother Brighton and his sister Nyarangi. Concerned to what happened to Nduru level 4, we need to be straight on it. One, those who were attacked, they are not workers of Nduru, but those cons who went to steal the machine. 2, who crossed the hospital. 3 is the community protested towards the medics. Anyway, we know Simba has been advised wrongly, but claim does not pay time with her. Vine virengere vya yako rurende nere obirure kabisa bantu ngaite mwabiwe bia mono Fred Akunga na nyori amauni yao na kwa ruja Ndizi TV karao de amatiganyi rode na limu tare guya ade ana following live autorite ko Nyanjwa. My brother Brighton and sister Nyarangi. Concerning what happened to Nduru level 4, we need to be straight on it. Yes. 1, those who were attacked, they are not workers of Nduru, but those cons who went to steal the machine. Kolengana nere rao de ana baiba jitu kwa machine. Tali medics. Nere kolengana nere virengere vya Fred. Kolengana na whatever. Who went to steal the machine. 2 who closed the hospital. 3 is the community protested towards the medics. Anyway, we know Simba has been advised wrongly, but the crime does not pay time with them. Asante Fred Akunga. Oyin Fred Akunga kwa sasa meyo ya Nyanjwa. Wana turire kabisa. Umo muri garu birengera bya yoro ya Nduru. Ego si kwa Nduru ngakyoroje. Kiara next na wonyana kiumbi asiekirwe marani asiekwe ogembe asiekwe nyamaje asiekwe susi asiekwe masimbe asiekwe ikobono bokorre mbabe twe birengere byao obtaining nenya gitari ya Nduru level 4. Asante Fred na moigura agotebanga kero kende abantu bali babeta attacked tali bakora imirimo korora bali benye gitari ya Nduru kolende bali bachite kuiba andara kolengana no kuiba atari okorozi kolengana nera kitu korozi kwa lenge korozi kwa lenge. Number 2 abantu bali go protest bali go protest siji what ba protested na number ibere na teba bali ba go blame bali basiegete nyagitari of course igo abantu mbaro basiegete because Nando who has this capacity, you will see again guitar. Then they must be very powerful. Number 3, number 4, tebirenga kora devices. Abatokora teba sebuku. Aboranya ba what device mu governor in the wrong way. Abatali without due research and whatever. Kolende asante brother Fred ase birengeri byao. Manchumuliye na gendra go tukomera. Meda bantu bakasana bawo de umugambi na you are naked. Yes. Nando de mwambi you are naked umete go kwarure kambi you. Kwarure kambi you are not naked. Mede no naked rojo ko murai bina no ndeti kana bra murai. Gwikoria bantu bako base banner yao bikonyore na umuntu naro gukwana bwangu. Naro raro mukutano bita kwana pi. Naro gukwana bwo moelio. Nare asomukutano oyu otaga nyokore. Erene riwaja kasare ugosora garathega nero gikabo omweri bagarende na kike ombogo kora irango ngora na naro gukwana bwo mweri pi ate nega hakibithe mwagambere byonzi lakini kama ndaka kubeka kiri na bara bira bishipi kusaba tene ebo no tetogende ande naro urego kire meeting mbaka yele iko bonsi mbata kire koba asense meyo kwaro na obosemi ya kwande ngo jogo na bora skujusi sa to endre no konyo wikira sense meji ngende lakini nara abo tumire karonini James na boko marana nero tumire uchumbe yae na boto yesome ka to endre konyo kumnyoka torena to chukora. All right. Caroline James agotebanga hello watching from Sirare. Please Aki, please play for me siku nitakapolala by Bonnie Michira. Aki iende my family
kwa kumpoteza my dad. Pole sana Caroline James. It's very hurting and painful. Gosiri omoibori at this point. Mwedo moibori nero kora keresimi. Umonto gotebi ke maene no moibori. Na maene. Moibori nero gotebi ke maene ogotebi nga yensero chigochi. Nande na masabo metomete na ya baibori. Na masabo tomenyerete na ya baibori. Aina boko mo kakurugetande bafu waso esutime olio bisi. Lakini moibori ingukwanale nemba ene. Nemba, that's true. Sabira bana ba kabisa ngamna. Joshua. Yes. Brighton, Sarah, nini barora sebali lakini ayobono ko bogorwali kwa tena tazanya saya mbiamono rorali tukulia kwa koba na mbiamono aseto kusutosabira amen. Wagori wachiriga. Lakini msasi anachukua muda. Usabira na maite challenges chirase chi company, chirase chi obisi. Asabanga kibago swa tiga omorembe obegatia bakori emirimo because they are sienko kobera obisi ni mambo mengi sana iga masaba yaba ibuli na yegeje akaro gusiri omoibuli it's very painful. Pole sana baba Caroline James no tole pamoja kichinga kichirato ke siku takapolala baiboni michira na bogo chako bekerwa antwale ngechi ndagara chiriorali egere bwe konye kurwa somo chando asma kora nambe moto akwanire apple na oranges you are a very good student. Chingende number 2 chingende number 2 yes I'm waiting for that number 3 is ginger entonkero tokororali ginger etaoni abantu bande nabo bugiaketege bwete kuchali but inasaidia sana ginger nege ntogete kebere kaine nchira gite igana nekiroro akaranto bwatali kuba roli wikaba kinyore sana so akaro bwate asthma onyore ginger yo nabego clear the inflation agere embeo yao onyara kuba gokweya na buronge tobaisa gokwa tobaisa go twarobokongo enamba yende is turmeric ne body na bokogora either in border way yellow I think masumari na nyarete tema sometime back very yellow ngokonyere sana ase okorekebisha the airways aso mondo bwate asthma naboko nyina macha muriro gose timezo no mene tindimenya gitari lakini rende ndo chenga I think igora nyina macha muriro egere gokonye enamba yende kwende tosirire timono spinach enyine chinyororo igo kuburukani chinsaga kwa burukani sukuma spinach hiyo inafanya vizuri sana anebwata vitamin gete na minerals batie ego contain folate vitamin hiyo gokonya sana sabantu babwato muchando o asthma namba yende is tomato juice naboko ogo blend nyanya kabisa onywe juice eli newa rich in antioxidants and low in calories igona bego konyo monto bwato muchando asthma egere amenye buja condition iyo karonywete bitebiga bire fresh utasaidika ebingati ebido biribira takonye na kubwato muchando ebinge bire but bina sara tebina na oranges, beans, turmeric, spinach, na ginger, na tomato juice, fresh juice, na boko nyora na kwa ya okonye. Yes. Ene se meibono ya asma. Ilizo korera ngonyo ya asma ngonyo ruere, mero bergia serikali ya bekire ilikurwani boroide buasma, ase ensito ya Kenya. Nikimgerikia World Health Organization. Yes, WHO mba ndata kubeke mero kwenda kibana metekira lituko mete unatoenda da kurwani boroire no boroina boro ndata kuerwanere metekira boroina kuerwanera bota boa baso mebere yeito na kiri to tena no ene kero mnyagitali akwede dose uno kodina 1 times 2 take it iramambi marako ba gostinza kete asa mawa side obeto ile dosi ilikuwa no ene tukerimo unajua sasa inarudi yana benga bosa nkaenda chemist kuulira mongino mintonere na no muruira tukona kumasabira nyasaye enkanyoro montolwe chemist ulikiro motonga 16 times 1 16 times 1 and I wonder dikumoboli is it
na kikwali kega 16 times 1 ako nyuri mali 16 ako nyuri 16 times 1 anyamambe sumaro I was like ikwebaga lakini so aganta ino it is 16 times 1 kono ngasinyo kuelewa akarongo chokotwara munyagita ninji mulinga are there some doses iwanjiro 16 times 1 njiro maitha mariogo nari expensive sana miaka ya maigake mongno minto Salome kenyo na igwete bo karana gitarinde kenyo karikiro mariogo 7,000 it's a carburetor it's expensive like that tuere ndaji ama really so expensive mete ba dana mbuya no rara nchara kuba ko murwe yes igaya karo murwe turgo setru ona karali kiru marioga 7,000 that's a true story mongno minde miaka ya magega area magega rendo jinche narare biagi bono mongna akaenda chemistry karali kiru 7,000 akaru 1,000 era kabuga 700 agate yote tangira ni change yane akanyite siringi 300 ori agarga madeirande na ayo mongina na odagero kama erubusta it's a lot of ori agumina ngete nje erubusta 700 ndigireta ya mongine bakurite erubusta bueno ndega video mede wegajiwe zori ari akesi so that ngo na mario na expensive nyuma totala ikasa mario gete na kyo debuna bono rara no ene meyene tu ane tu inseyene tadi meyene inseyene unabugu tanguru asmari lakini tu assume tuanyora malaria tubwatire yanda ya binande kwanye tika ya ndere vugete yagenda ede injimano majigorana anyagita ya marwira ni go ntonya bwate because karo kana itali ba dana it is mare negative or positive yo bono karo ya very positive go ya arorekan ntu bata maro typhoid malaria amipa ntu bwate marwira anderende nan maro ke maro serious pneumonia ngero bororo amange arthritis na roro diabetes na roro bono ntu take tuberculosis inga kyo ku manage how to manage no na grobate asma ngakibono ko manage grobo ikirego so asumu ngi ko manage me tuta manage ti uruire buya abako nyona bono grobo ko tungora kwara lakini grobo manage ti bado na madawa abako nyona tu asukire ko tuara asukire matukabira tato katoka nyeto buru tuwata yes by the way as a sector ya wachenu gutambe to gatabanga wacha tuangalie lifestyle ekiagera abantu bali babwate usibali abantu babwate burwaire bagutumeka a lot of money per month kose per day no bara watena gaki kore bya tigane binde binge bira koletero muchando because medication is very expensive anto gutumeka bale mpaka 25,000 50,000 per month kugora mariogo igombuja onya kuri jinyeni chao bya koirendete your lifestyle iba uji gutumeka chibesa ko kwerwarire egento sara kya sumbuire mono igoro ekrona ko nyago shiare inde mete deruniria bagitaria bange egento bara bagitaria batachira bange ra tutanyora bagitari ngo kwana twaringe ne ditukire goro yarenge Labor Day Labor Day yegoro yarenge Labor Day nyigitari ngete ne kirenda obokorari obonge mbwari ngase nyigitari bono rero giga yargo bindi baendoro ntu akamira nyigitari motan ange 10 lakini barenge busy bare gotoka rero na Dr. Edna nena de think kwenda South Africa na de think kwani actually is to South Africa for amangana Dr. Gusii Dr. Nyamira banda bange mwana ya nutrition mondo godia amangana nutrition diet nutritionist nutritionist wana kana to amanya na diet na egento ya sumbira banda bange it's about lifestyle nendagira tokoli ndiro kora ahini gokoragera oigote gosokoragera sali ndagerero korengana chokoragera ngigote koragera gote kuijende ndagerero that's what we do okoragera oigote omenye ochabanda babu lakini ndeonzi tulinde yo ndaki to tena bono lifestyle ndageragi bona wadena abange tokoragera tuigote we don't care like what wana abange gira na eruzio mondro ito bakimani chumbigo koro kumesani you know mondro like tena bono abantu badakira bamayena ndagira kutakira kuri the morning yes at what time ndagira kutakira kuri me tena botora ndali onyore ni ngugora tora magena muntu ono muntu na bate bese
Odena ngorera magena. Tama edina magena berata gerigoli, eri mata gerigoli. Eri beruni quantity. Ndio gerigoli ya magena. Ndio gerigoli once a week. Enyama ndio gerigoli. Twice a week. Wana ena ebujeri kikwa mageni ngojar enyama. Nini ngojar ndio gerigoli. Ndio kuma yosene nyama yemboli yosene. Mtoto geto so and by the way, have you ever been kijinjio? Umaiona vile ng'ombe wanachinjwa? Na arabeiro. Umaiona? Konyenya mpaka konyenya. You do? Ngana makongu sana. Baraza nali ngigore kichinjio akumeti sana. Ngamutheiwa na abuna inyama ikuru abantu twali. Na ndema teketabe safi na bombongana lakini na kiuma tena ne ministry na kieko garana na ng'ombe konyenya nita keregora grengo. Ya yo munyagitari lazima. Ora rengo manyana inyama ke ngakira kile squeeze neli lakini ndengora randa sara ngora enda utoro hoteli. Koma konyorana obokumane nyama ebole 60. Evune example ndi ndabantu bamenda maguru sasa situ kwanyora ebole 40. Bona to kule ebole na mondo yara yagorusie nyama. Na ndo kubekere nyingi kabisa. Kubekere nyingi kabisa. Imetoka wapi? Kubekere nyingi kwa mbora kwa tano tetukuigota. Ada mwenye bako kabia. Ila nemerem. Igoma ne ndemto to biru jose matuko mwajumo de because the afya yao. Ebengia na nje ebengia na turasikujibozi because afya ni gharama. Mede to the bana health is wealth. Not wealth which is health. Because na bora tuare binte bingi lakini na biru kunyo bikoliede igoma benga boss. It is true no yomitate vile tulijaribu sana kuongea na madaktari kwa wingi ikiagera ntu anakoba bila mwenyagitari asi studio. Ento kwa tena Dr. Moody kurasi nyagitari Oasis tota getaiche alikuwa busy ara totebi na ki afya yo mwana utara iburu kuru pregnancy actually atakuja mwisho atakuja ingaki omusubati ole webwatranet ya kulindwa naki yakoba handled obachanu naki weikanyo aro umwana oli weikali ndu igoro ntwali getie mangana pampers so lero ngocha inge but she was outside kikazi no yonda to tebeti uli gocha Dr. Gertrude nera kanyorobo alipata mende kwa rio bombolebo lakini kwa ndo da mangana pampers mwana batakira jarigiriwe afya no nenda giroko mwana nererie ndio mwana wena to chakoragira umeto mwana ngwiburu wali wike merungoli ero siri sikuize bakwa so tutaangalia hiyo kikamilifu kolende tuatemire sana tuatemire sana toroje biro bito ngo era bigo jakara mambi jago kwana igoro yoruwenyi jakara mambi tujago de abantu igoro yoruwenyi na kiba konyo achibese kana njiskuru mete igoro jigo jitamtu that's true ondo ma jakara mambi to bate ngaki mutakere manya yoruwenyi ko Ndizi TV kera oiro mwana wa school etamtu ngo chakere is by the nayo meta mangana yichisemi tamtu Jumatatu nilisikia wamesema imekuwa pushed ama hiyo ni speculations ngote at 2 weeks from the normal dates umeteta baude nero yogo soma ekaseti egusta itakete gusibenyama ne gaseti ya soka lero ona gore kwa somete gusibenyama I was naro somewhere and then I was like I was somete gusibenyama mede ekaseti ya mede mari karitari ko era lakini shule na fuguliwa next week that's what I knew already ana galaro jenga ngana siji kwa sababu ya hii na hii but I know it was from tarehe 6 tarehe 8 goja kirabu jisikungu yorugire na inspection tu na jisikuru meto moto korali byoka ne ministry ekorali na ndego se bakopeke cassette notes that's why eto de abantu na ojibosia na ene medicina sense meri jigo do so mi abantu the importance of cassette notes maitero no now that dina no bole mo ikobeke cassette notice na benga no ne karo jokore nyangi ukora aiwa matukali make monto no jagora na ya monto mwanju ino yone na benga no ne cassette notes yabe kwali yaro na monto no ngure mwana mete ali 21 days mo kwawa mo odisiali ende serikali te bana amangana na aroro atikan so mechi jumbe iga edeke mo Samson Kebaki Ombaki
Agote bwakire kemo korwa ikonge Nyamira County asante ikonga buntu achieto telike 25 nemo Edwin Machabe nera agote banga naonde burabu chebi ng'ombe na wakilisha tena zaidi asante sana nindo chinaende Asobwango Brian Yomoke agoteba in Teresa Kemto Koromoranga agoteba amonaino asante Moses Wakonyego count me in better late than never embi amono Simena Tuti agoteba good morning niko ndani Venisethi tuko pamoja mam Avansi Kerry leo sina mambo mingi all the best my team Azimio la Umoja Kirambauti Samuel Nyangeri Nagori na Korolire asante Bikoro Evelyn Korwa Mountain View agoteba from Mountain View Nairobi Mbire Ronde Lost My Sokoro Mzee Safanaya Ogendio Nyancha any song to console the family sorry to you two little sis oyo moswati minto yes ntuasirite Sokoro ya ito asante Catherine Mora goteba hope everything goes well asante omwana Sami Mkenya asante Joshua Munguru Ishmael Kronyati Kumilimani Kinyozi nera goteba ngano alime buyasano manjumureria bono tusire gukora ndura maandamano gayikire buyikya tenda nyarurabuya osera irosokire lakini asesemo ya Kisumu alia abalo batongire jitaile baendete ko tema protest lakini abanyanyimbo nigo ba content station endomanye ojasa matukara bosio ningo tebya magana maya ya jinsa isano no ibere ekeranje go so desk ingo tebina alia gaendete kwate kan ya korekana ngo teb nagenda usakorekana lakini asensemeri ya shansu rocods abanyanyimbo nigo bara bange sana kero ababwatani pastor Ensakia odero bagenda ali baji gusaba isiko yekoti ona kiri abanyanyimbo no baralia babekiro bole ndi boysaine have security no era sensemeri baina kirende na kira kitu iko trim iko sawa sawa kiri abanyanyimbo bara bale mere mana bara bona nye no yebade na batini wanajaribu kazi bade yebe na eno monto ole otabu ati ngoro yokora meliali na bogora bwa kode binde masa because ngoro ratolenjera bago chongeri sana nao ni binadamu madem awandila waraga chiku nyoro kodira makon kulinde tunawavulia kofia mirememi ya bago kora bago tolerate everybody on the buens nangwa na on the buens they tolerate it bayane kyango kulindi mbwabe kuya sana wana like tutokorera abu lakini mwanjumurire twagwa keremye mrakero kwa baba 90 bono mwanjumurire nickname moire ne ngagonyeire positive was negative Saro ela nyote anende na niyo ngoja namo kwanda bara post nyingi lakini nende na pensirigo na kigobona nickname mo kwewe mede o positive ile bia lakini koro negative bonere was mede na dina monto de abana riwe kila sabantu balenge amadana ai kibuyu kelie kia bochoka Mede na yede roje kumbe no mundo bakugena mede sema tu komenya no bongai bagena kabisa ali wa kumina bora mujadala lakini abantu bakugamba wali na barabona no comment kabisa gaki buyu byasi kwizi buyu byasi kwizi bya bochoka pi mbinga na biribya kare nebikongu ora naye ukumi nkieke bono igomono goikobe macho teba nayo comment ikintu tamaiti gora tukaringana n'abantu bari gukwana nanu medege ndongeye kebe ekaruka ari gweta abantu baseke neba namangana abo bari gukwanira nabo gweri ngiki abantu baseke nje bakagambire lakini otu ari kubwate ngore engororo nabo abantu nje bakagambire lakini mono manya ngakyo komenya n'abantu andonsi asoberete nande manyana ikeromo next ngondo medena rudanya okorora oso korore okargo dena onera chosho torio kobega mondostoka ngora wadene ndego da mena chosho mondostoka na astoka post rose negative onera chosho onera sa onera Brighton ngakyo mondo ya astoka post rose negative osa koiwedo na ke yo Sara nero moibi osinen onostoka nero Sara okay and dan bara ko kwane of course ba kwane bole and ba corona and they smile hey sasa naki those are very dangerous creatures but unfortunately that is the world we live in or no we just accept and move on you just know and distinguish between fake and genuine people because we are around
abantu abangi bali fake. Lakini na manyanga kyoko menyana abantu know how to relate with the people. No na so ko lemiremo asugu achire rero igore kwari ngo mutimoko ko igo tia ko babono na enda kwese kabisa tete ko bege ndo bibe kabisa aria bona manyabo na kyoko menya na abantu majumureria ekiagera umede oyo na ko neti na no muganeti ere ko existing oika omanyana oyo na utakete no ne secretary ya no nyeganeti na ko le boss ikiato gweto be ndombero le tome oje gojo nyara abantu bachi. Yes, that's true. Igobon ere ko existence yelinga wika etoriga uyu akiwa uyu anafanya we exist because of all of us. No man is an island. No man is an island. Yes, no one. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Teto rabu igadi baisito kwero manyumene teto manya kitoko menya asubuhi mabwensi. Mungu akija anyorende na tuarate emire. Kora. Okay, nani ametuma tena message? Nani? Okay, Akunga Junior. Agoteba, hi Ndizi TV, this is Fred Akunga, Shapiki 001 of Ndizi TV, following right from Nyanjo. I think you Nere tuasoma, bia sana. Nere tuasoma mwanchu murilia, Fred Akunga. Tetukora bwasiri tukura leo tumena litukulia ngio, katoko na tuwa na mangana. Ataka korekebisha. Agoteba nga amini gukwana nga abantu bali ba protest tukurunduru, mbali ku protest ya samangana medics, usaba nyagitari. Ubali ku protest sabantu bali ba chite kuya chimashi. Without consolidations of the community. Tumekupata sasa. And Sister Nyarangi, you're a journalist. You went there to cover the story. Please specify who were really affected at scene. Anyway, this 5-year Kisii County will experience comedies. All right, Kunga Junior, wacha tuachie tu hapo hivyo kwa sababu kwa leo kwa sababu ya muda nimekupata vizuri sana. Safi. Tikato beno kuinanga hospitali itafunguliwa abamenyi banduru Marambe wapate huduma inayofaa na yenye wamepatiwa katika katiba. Bia sana. Mwanjumeli tatori kumbera atomera na litukulia angika tojo kwana magana yise mikono litukulia angio abari kimba kabade ndoko na World Press Freedom Day abatora nyora bari kibabiro batatu kuru ata media uses kibaranje bache bari bateri the union batata ina World Press Freedom Day ningi nando bosubule ose aba journalist mbabato bosubule bwabo bwabari kinani kibaraga yo sama tukare bosikera wikato na dena wikato na to komenya wikato mero bongaini wikomenya no bongaini ense tamedro bongaini ni gora menya no boliri ni gobora go cost sana bia sana nalo kwa kuruka sarani tumekuona tatukorera tumirane litukulia ngio bia sana bia manu manchu mulilia kwa tare na intikoro ikomina ivire sio rahisi lakini tumefika kikomo kilicho na mwanzo akikosi kwa na mwisho wale wote mmeshiriki kina Kunga Junior Usakunga Fred na mashabiki wetu wote tunawashukuru toro anende litukulia ankyo ekeronya sara tuanchire watu walengene producer yetu akuru kwa Joshua Uta nero enekianga onsi kwa nyorire asenchira yuwe kirano ncheni konkoro kwa sara Nyarangi ontita tumira neli litukulia ankyo asomoro buli Ensakia ndo tambe niko bagoteba tenda wema nenda zako bia sana mwanjumori nani njini njikuira na jiko njikuira na sema ngana majage koraga chinza sana naibere ne jinsa 10 erinko manyina ngakiamage amandamana agenderera sense to ya Kenya litukura rero gositia gathije rusenjiru tintonyora ne koraga chinsa sana naibere asomoro berio yo bwa mangana maya ye jinse jo nko kirambe mara korera libali ya bene gotobwatia ko sinse 12 muna sara de grikote bya cho show tana produce to muna botambe akwene kuna mali wine chibu chago jira senjera bene tomirane asimiro birinde ya kredituko muna botambe eliane Brighton ko te bune gentekia nekia negentekia sune giansu na ne gotoke me Ndizi TV ne robwansu